Ih hnoi nyei hoc-dauh oc, gorngv taux gorngv Yesu se bun mienh nangh daaih maaih maengc ziangh wuov dauh. Norm hoc-dauh naaiv jienv gorx bun mbuo taux sienx Yesu mienh. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, mbuo mouz laanh mienh maaih norm ziangh hoc zuqc daic. Mv baac Yesu ninh gorngv, Yie se bun mienh nangh daaih maaih maengc ziangh wuov dauh i kangv oc. Ninh mv daan gorngv bun mienh daic liuz nyei mienh aengx nangh daaih, mv baac ninh bun mienh maaih ziangh maengc wuov nyungc. Maaih deix oc, ninh mbuo ziangh jienv Yesu daaih da'nyeic nzunc oc, ninh mbuo duqv siang-maengc. Maaih deix ninh mbuo daic liuz Yesu daaih da'nyeic nzunc oc, ninh mbuo lingh wuonh caux jienv daaih, ninh mbuo duqv siang-maengc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, Yesu se dongh haaix dauh, mbuo duqv juangc jienv haaix, yie gorngv nor, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux Yesu gorngv, Yie se, seven I am. Yesu gorngv, Yie se yungz maengc nyei nyanc hopv jiex daaih, mbuo hoqc taux oc. Yiem Yo^han Sou 6 zaang 35 yiemc, bun cing gorngv mbuo nyei lingh wuonh ngorc caux nqaatv kungx Yesu ganh haih bun mbuo yietc liuz mv ngorc, yietc liuz mv nqaatv, yietc liuz beuv. Lingh wuonh naaic hnangv nor oc. Yesu gorngv, Yie se njang ziux baamh gen. Yo^han Sou 8 zaang 12 yiemc, bun cing gorngv oc, mbuo nyei lingh wuonh yiem hmuangx, kungx Yesu bun mbuo haih mangc duqv buatc dongh mbuo nyei lingh wuonh qiemx zuqc nyei. Zuiz-mienh naaic ninh ganh mv haih sienx Yesu oc. Cuotv liuz Singx Lingh zoux gong bun mbuo nyie fingv jiez daaih. Zuiz-mienh naaic mbuo daic yiem mbuo nyei zuiz. Mv baac se gorngv Yesu njoux mbuo nyei ziangh hoc naaic, Singx Lingh zoux gong bun mbuo fingv jiez daaih. Liuz mbuo zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc, ninh nyei nziaamv fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Mbuo se daaih haih caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Zuiz-mienh haih caux Zaangc Diex horpc hnyouv weic zuqc mbuo zipv Yesu nyei cing-nzengc maengc yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh hnangv nor. Da'faam oc, Yesu gorngv, Yie se laatc gaengh. Yo^han Sou 10 zaang 9 yiemc mbuo duqv hoqc taux, bun cing gorngv oc, kungx maaih nduqc dauh gaengh haih bieqc mingh taux tin-dorngh. Bieqc mingh duqv njoux, kungx Yesu ganh haih njoux. Cuotv liuz Yesu norm mbuox, mv maaih ganh norm mbuox bun mienh haih duqv njoux. Hnangv nor maaih leiz gorngv mbuo zuqc sienx Ging-Sou mv dauh Yesu cingx daaih duqv njoux. Naaic jienv jiex hnangv nor, mv zeiz gorngv sienx haaix nyungc longx nyei, mv zeiz. Oix zuqc sienx Ging-Sou mv dauh Yesu. Mv zeiz gorngv maaih mienh gorngv, o, ninh mbuo zaangc ziex nyungc nyei, nyungc-nyungc zaangc zienh nyei mienh, ninh mbuo sienx gorngv Yesu naaic benx yietc dauh longx nyei mienh. Zaangc jaav nyei mienh ninh mbuo zungv sienx Yesu nyei, mv baac mv zeiz Ging-Sou mv dauh Yesu. Weic naaiv mbuo gengh zuqc hoqc Ging-Sou mv dauh Yesu oc. Ih hnoi mbuo buatc taux oc, jiex daaih mbuo yaac duqv hoqc taux oc, Yesu goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Yo^han Sou 10 zaang 11 yiemc bun cing gorngv oc, se gorngv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz nyei mienh, ninh goux longx mbuo nyei. Yiem mbuo nyei maengc naaic, se gorngv mbuo mangc nyungc-nyungc tong taux Tin-Hungh waac nor, zanc-zanc mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv fai fiuv sic, domh sic fai oc, maaih deix mienh niouv jienv cie mingh, o, cie diqv dien zong jaax mi'aqv, Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih. Naaic mbuoqc horngh nyei sic yiem meih maengc. Maaih deix oc, mbuo nyei ga'naaiv waaic fai ninh mbuo lorz mv duqv dorngx zorc, zaih daaih nziouv zanc oc, maaih nyungc za'eix zorc zanc nyei tengx mbuo, mbuo buangh zuqc sic. Maaih ziex nyungc dongh mbuo zuqc ginv nyei yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo mv hnamv tong, mbuo mv haih ginv, mbuo zungv bueix mv njormh dongh mbuo zuqc ginv nyei. Mv baac zungv mbuo mv gaengh jiez sin, Tin-Hungh zungv liuc leiz ziangx mi'aqv yiem mbuo nyei maengc. Yiem mbuo nyei maengc nor, se gorngv mbuo buatc taux tong Tin-Hungh nor, zanc-zanc ninh se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Mv zeiz gorngv ninh goux ba'gi yungh Ziouv, goux longx nyei, goux mbuo nyei maengc. Ih hnoi oc, Yesu gorngv, Yie se dongh bun mienh nangh daaih maaih maengc ziangh wuov dauh. Mbuo nyei hoc-dauh se dongh naaiv oc. Yo^han Sou 11 zaang 25 mingh taux 26. Dieh norm buoqc zaangc mbuo taux, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc. Liuz mbuo borqv jienv mbuo taux Yesu gorngv, Yie se a'ngunc hmei. Yo^han Sou 15 zaang 5 yiemc. Maaih leiz gorngv mbuo zuqc ziangh jienv ninh. Ninh zoux hmei, mbuo zoux hmei-nquaah. Maaih leiz gorngv sienx Yesu mienh aah, zuqc zanc-zanc bangc Yesu, zanc-zanc borqv jienv Yesu. Naaic eix leiz naaic hnangv nor, mv deix siec nzunc Yo^han oc, yiem mv buonv sou ninh gorngv, Yesu gorngv, Yie se, biux mengh gorngv ninh se Tin-Hungh Singx Dorn, dongh yietc liuz ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh, dongh yiem loz-ngaengc waac wuov dauh Tin-Hungh, dongh ih zanc wuov dauh Tin-Hungh, dongh nqa'haav hingv yietc liuz yiem, dongh Tin-Hungh dongh a'hnoi ih hnoi yietc liuz mv goiv yienc wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo sienx dauh Tin-Hungh naaiv dongh mv dauh aqv oc. Weic naaiv mbuo gengh zuqc sienx longx nyei. Mbuo gengh a'hneiv gorx sienx. Mbuo zuqc hiuv duqv ninh, mbuo zuqc hnamv ninh, mbuo yaac zuqc ei ninh. Ih hnoi nyei hoc-dauh hnangv nor, Yie se bun mienh nangh daaih maaih ziangh maengc wuov dauh. Mbuo maaih Ging-Sou nor koi jienv Yo^han Sou 11 zaang 25 yiemc mingh taux 26 yiemc. John chapter 11, verse 25 to 26. I am the resurrection and the life. Ih hnoi hoc dauh hnangv nor. John chapter 11, verse 25 to 26. Jesus said to her, I am the resurrection and the life. The one who believes in me will live, even though they die. And whoever lives by believing in me will never die. Do you believe this? Naaiv Yesu gorngv mbuox Maa^taa orqc, ninh hnangv nor gorngv. Yesu gorngv mbuox ninh, ninh haaix dauh? Ninh se Maa^taa. Yie se dongh bun mienh nangh daaih maaih maengc ziangh wuov dauh. Haaix dauh sienx yie, maiv gunv ninh daic mingh, ninh aengx nangh daaih. Haaix dauh ziangh jienv yaac sienx yie, wuov dauh yietc liuz maiv daic. Naaiv meih sienx nyei fai? Naaiv daaih benx yietc nyungc mbuo nyei sienx Yesu mienh, sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu nyei gorn-ndoqv orqc. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh mv sienx naaiv mv haih duqv njoux. Jangx duqv nyei saah? Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, wuov dauh ziouc duqv njoux. Naaiv daaih jienv jiex nyei mbuo nyei, janx nyei waac gorngv mbuo nyei fundamental of faith, mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv orqc. Naaiv meih sienx nyei fai? Naaiv meih sienx nyei fai orqc? Naaiv nor mbuo mangc muonc deix. Hnangv nor mbuo daux gaux liuz mbuo se daaih mangc muonc deix. Ziouv aac, meih ganh gorngv haaix dauh maaih m'normh, haaix dauh mienh maaih m'normh oix zuqc baeng normh muangx longx. Meih nyei waac mengh nyei gorngv yiem ziex norm dorngx nyei, Zaangc Diex. Yie mbuo mouz laanh mienh maaih nyei, mv baac mv zeiz laanh laanh mienh muangx meih nyei waac. Tov Ziouv koi yie mbuo nyei hnyouv gaengh, koi yie mbuo nyei m'normh, muangx haiz meih nyei waac, muangx longx meih hatc nyei waac, muangx longx meih donv nyei waac, muangx longx meih kuinx nyei waac, muangx longx meih nunc nyei waac, bun Ziouv nyei waac yungz yie mbuo nyei lingh wuonh, Zaangc Diex. Ging-Sou mengh nyei gorngv dauh dauh mienh zungv maaih nzunc zuqc daic. Nqa'haav zuqc Tin-Hungh siemv zuiz, hnangv Hipv^lu Sou 9 zaang 27 yiemc gorngv nor. Tov Ziouv bun yie mbuo haih saauv ganh nyei hoic-nyieqc, maaih zengc nyei ziangh hoc longc duqv horpc, zaih dangh nziouv zanc yie mbuo mouz laanh mienh zuqc daic. Maaih deix daic ndaangc, maaih deix nqa'haav daic. Yie mbuo mouz laanh mienh, yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih norm ziangh hoc zuqc daic nyei, yie mbuo biaux mv ndutv. Mv baac yie mbuo sienx Yesu mienh, yie mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu Giduc, weic Ziouv se bun mienh daic liuz aengx nangh daaih wuov dauh Ziouv. Mv daan hnangv, Ziouv bun mienh maaih ziangh maengc wuov dauh Ziouv. Tov Ziouv bun yie mbuo sienx wuonv taux daic, bun yie mbuo zuov jienv, Zaangc Diex, zuov jienv buangh Ziouv nyei hnoi, Zaangc Diex. Haaix zanc daic, yie mbuo duqv caux Ziouv yiem. Baulo ninh gorngv, haaix zanc daic, qiex dangx wuov zanc yie mbuo duqv caux Ziouv yiem gauh longx jiex. Ziangh jienv nyei ziangh hoc, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih ziangh weic Ziouv. Se gorngv yie mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc, yie mbuo corc haih zoux haaix nyungc weic Ziouv, bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix zoux, hiuv duqv gorngv yie mbuo ziangh hoc nangv jienv njiec, bun yie mbuo mv duqv guangc ziangh hoc, Zaangc Diex. Bun yie mbuo goux jienv yie mbuo nyei maengc, goux jienv yie mbuo nyei ziangh hoc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, weic Yesu Giduc nyei mbuox yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yesu ninh hnangv nor gorngv orqc, ninh gorngv, Yie se dongh bun mienh nangh daaih maaih maengc ziangh wuov dauh. Haaix dauh sienx kaux yie, maiv gunv ninh daic liuz aengx nangh daaih. Haaix dauh sienx kaux Yesu, mv gunv ninh daic liuz, ninh aengx duqv nangh daaih. Yo^han Sou 11 zaang 25 yiemc. Naaiv se da'hmz wuov nzunc yiem Yo^han mv buonv sou gorngv taux gorngv ninh se haaix dauh. Mv baac ndaangc mbuo hoqc taux naaiv orqc, zoux haaix nyungc Yesu gorngv deix waac mbuo zuqc hoqc taux ninh nyei context. Faaux faaux njiec njiec wuov buoqv horngh orqc, yiem naaiv Yo^han Sou 11 zaang. Mbuo jangx duqv nyei saah? Maaih mienh camv mbuo jangx duqv mv zaang Ging-Sou nyei orqc. Maaih dauh mienh mbuox heuc Laa^saa^latv, butv baengc mi'aqv. Ninh yiem Mbetc^taa^ni Laangz orqc, dongh Maa^li^yaa caux ninh nyei dorc Maa^taa yiem wuov norm laangz. Mbuo jangx duqv wuov dauh Maa^li^yaa naaiv, dongh ninh longc youh ndaang orqc dox Yesu nyei zaux, yaac longc ninh ganh yiem mba'biei sortv. Butv baengc wuov dauh Laa^saa^latv se Maa^li^yaa nyei nauz. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Maa^taa mbuo i muoz-sieqv orqc, ziouc bun waac mingh mbuox Yesu orqc, weic zuqc ninh nyei nauz mv longx orqc, bun waac mingh mbuox Yesu, Ziouv aac, dongh meih hnamv wuov dauh, ninh mbuo hiuv duqv gorngv Yesu hnamv haic ninh mbuo orqc, dongh meih hnamv wuov dauh butv baengc mi'aqv. Ninh mbuo hnangv nor gorngv mbuox Yesu orqc. Ninh mbuo hnangv nor gorngv mbuox liuz, Yesu haiz mv deix waac liuz, haiz gorngv ninh butv baengc mi'aqv nor, mbuo buatc Ging-Sou hnangv nor gorngv Yesu liemh zeih huaang-huaang zaang-zaang nyei mingh fai orqc? Mv zeiz. Yesu haiz naaiv deix waac ninh gorngv orqc, Laa^saa^latv butv naaiv deix baengc mv baac setv mueiz ninh mv daic. Ninh butv weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Naaiv norm baengc yaac oix bun mienh taaih Tin-Hungh nyei Dorn. Mbuoqc horngh nyei orqc. Naaiv Janx nyei waac corc meih hoqc taux Ging-Sou ninh mbuo heuc sovereignty of God. Nyungc-nyungc sic cuotv daaih naaic bun mienh taaih Tin-Hungh. Butv baengc haih daic mv baac bun mienh taaih Tin-Hungh. Weic zuqc gorngv meih hnangv nor ziangh meih nyei maengc bun mienh taaih Tin-Hungh. Ninh hnangv nor gorngv orqc, Yesu gorngv mbuo muangx jienv naaiv, naaiv jienv haic dongh mv kang nor, naaiv norm baengc yaac oix bun mienh taaih Tin-Hungh nyei Dorn. Yesu hnamv haic Maataa mbuo i muoz-sieqv caux Laa^saa^latv orqc. Nzunc baav mbuo butv baengc mbuo laaic gorngv Tin-Hungh mv hnamv mbuo orqc. Tin-Hungh hnamv haic mbuo, mv baac dongh mbuo buangh zuqc nyei sic bun mbuo haih taaih Tin-Hungh, bun mienh haih taaih Tin-Hungh. Ninh haiz mienh gorngv Laa^saa^latv butv jienv baengc, ninh corc yiem jienv norm dorngx i hnoi. Mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc caux mbuo baamh mienh ziangh hoc naaic maiv fih hnangv. Mv baac ninh corc yiem jienv i hnoi cingx daaih gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, mbuo aengx mingh Yu^ndie Saengv aqv orqc. Yesu hnangv naaiv nor gorngv orqc, liuz ninh gorngv mbuox ninh, ninh gorngv, mbuo nyei doic Laa^saa^latv m'njormh mi'aqv. Mv baac yie oix mingh heuc ninh nyie daaih. Daic bun taux Yesu naaic m'njormh mingh. Yesu oix bun ninh nangh daaih, nyie daaih. Yesu ninh hnangv nor gorngv orqc, mbuox wuov deix gong-zoh mbuo. Liuz wuov nzunc hnoi hnangv nor, gong-zoh mbuo, ninh hnangv nor gorngv orqc, liuz sai-gorx mbuo dau, Ziouv aah, se gorngv ninh m'njormh nor, daaih ninh longx aqv. Yesu gorngv nyei eix leiz se Laa^saa^latv daic mi'aqv. Mv baac sai-gorx mbuo ninh mbuo mv bieqc hnyouv orqc. Ninh mbuo gorngv, O, daaih ninh m'njormh nor daaih longx mi'aqv. Yesu ziouc gorngv zaqc nyei mbuox ninh mbuo, ninh gorngv, O, Laa^saa^latv daic mi'aqv. Liuz gong-zoh gorngv mbuox ninh mbuo, O, Ziouv aah, i ziex hnoi jiex daaih ninh mienh zorqv daix meih yiem norm saengv orqc. Ih zanc meih nzuonx naaic bun ninh mbuo daix saah? Mv baac se gorngv ninh mbuo daix meih nor, liemh yie mbuo daix caux jienv, yie mbuo caux jienv meih mingh. Wuov nzunc hnoi Yesu orqc caux jienv ninh gong-zoh mbuo mingh Mbetc^ni Laangz. Yesu mingh taux Mbetc^ni Laangz wuov zanc, haiz mienh gorngv orqc, Laa^saa^latv zangx jienv duqv biei hnoi mi'aqv. Zoux yangh jauv mingh naaic go nyei, mbuo buatc lorqc. Haiz ninh gorngv ninh butv baengc haih daic nyei nor, zuov i hnoi liuz, Yesu taux wuov biopv jienv zangx jienv duqv biei hnoi mi'aqv. Mbetc^ni Laangz leih Ye^lu^saa^lem Zingh 3 ki^lo jauv nyei dorngx. Yiutai Mienh caux yiem, camv nyei daaih mangc Maataa caux Maa^li^yaa, tengx ninh mbuo jaiv nzauh weic zuqc ninh mbuo nyei nauz daic. Wuov fingx mienh aah, corc mienh daic nor, ninh mbuo cingv mienh daaih deix zoux nyiemv oc, tengx ninh mbuo jaiv nzauh hnangv nor zoux, ninh mbuo fingx leiz fingx hnangv nor. Maataa haiz gorngv Yesu daaih aqv, ninh ziouc cuotv mingh zipv, mv baac Maa^li^yaa corc yiem jienv wuov biauv. Maataa oc, ninh buatc taux Yesu oc, ninh buatc Yesu, ninh gorngv, Maataa gorngv mbuox Yesu, Ziouv aac, se gorngv meih yiem naaiv nor, yie nyei nauz mv daic lorqc. Se gorngv yie mbuo mbuox meih ninh mv longx, meih daaih nor, daaih ninh mv gaengh daic. Mv baac yie mbuo mbuox meih daaih, mv baac meih mv gaengh daaih oc, lauh haic, ih zanc ninh daic mi'aqv. Mv baac yie hiuv duqv, ninh hnangv naaiv gorngv, ninh mbuox Yesu, ninh gorngv, mv baac yie hiuv duqv ih zanc meih tengx Tin-Hungh tov haaix nyungc, Tin-Hungh oix ei jienv wuov nyungc meih, ei jienv wuov nyungc zoux. Yesu gorngv mbuox ninh, Meih nyei nauz aengx oix nangh daaih. Yesu hnangv naaiv gorngv mbuox ninh oc. Maataa dau, Zeiz nyei. Yie hiuv duqv taux nqa'haav laai wuov hnoi, zuangx mienh nangh daaih wuov zanc, ninh yaac aengx oix nangh daaih. Yesu gorngv mbuox ninh oc, Meih nauz daic liuz nangh daaih. Mv baac Maataa ninh hiuv duqv gorngv Ging-Sou gorngv nyei, Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc, sienx Yesu nyei mienh oc, oix nangh daaih nzengc. Ninh sienx naaic nyei. Yesu gorngv mbuox ninh, Yie se dongh bun mienh nangh daaih maaih maengc ziangh wuov dauh. Haaix dauh sienx yie, maiv gunv ninh daic mingh, ninh aengx oix nangh daaih. Haaix dauh ziangh jienv yaac sienx yie, wuov dauh yietc liuz maiv daic. Naaiv meih sienx nyei fai? Maataa dau, Ziouv aah! Yie sienx nyei. Ziouv aah! Yie sienx nyei. Yie sienx meih za'gengh Giduc, Tin-Hungh nyei Dorn, dongh oix njiec daaih yiem naaiv baamh gen wuov dauh. Mbuo zuqc sienx gorngv Yesu doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih. Weic Yesu daic liuz nangh daaih, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo yaac duqv nangh daaih. Meih za'gengh sienx nyei fai? Sienx Yesu naaic hnangv naaiv orqc. Mv zeiz gorngv gan jiez gorngv liuz naaiv deix waac, yie dorh jienv meih nzamc liuz naaiv deix waac meih sienx mi'aqv. Longc nzuih nyiemc nyei, mv baac hnyouv mv sienx. Zungv mv hiuv duqv ninh mbuo sienx. Yesu naaic gaax, Naaiv meih sienx nyei fai? Naaiv meih gengh sienx nyei fai? Ninh gorngv, Yie sienx meih za'gengh Giduc. Sienx Yesu mienh naaic da'yietv oc, ninh mbuo sienx gorngv Yesu Giduc. Ging-Sou, Hipv^lu Sou ninh gorngv, haaix dauh mv maaih sienx fim mv haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Weic zuqc haaix dauh sienx Tin-Hungh oix zuqc sienx gorngv gengh maaih Tin-Hungh, Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei ceix fuqv bun sienx ninh nyei mienh. Maa^taa gorngv, Yie sienx meih se Giduc. Giduc maaih leiz gorngv njoux Ziouv. Giduc maaih leiz gorngv doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Ninh sienx gorngv Tin-Hungh se, Yesu Giduc se Singx Dorn. Ninh njiec baamh gen daaih, njoux mbuo daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo, bun mbuo, weic zuqc ninh zoux jauv bun mbuo haih mingh taux tin-dorngh. Ninh sienx naaic. Weic naaiv oc, mbuo mangc taux mengh nyei Ging-Sou ninh gorngv, Yesu se dongh bun mienh nangh daaih. Da'yietv kang mbuo mangc taux Yesu haiz gorngv oc, ninh nyei doic mv longx, maiv longx oc, ninh corc aengx zuov i hnoi liuz, taux ninh nyei doic daic mi'aqv oc, ninh cingx daaih mingh. Tin-Hungh nyei ziangh hoc se dunh yunh nyei ziangh hoc. Naaiv mbuo buatc taux God's timing is perfect. Ninh nyei, Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic cing-nzengc nyei ziangh hoc, dunh yunh nyei ziangh hoc, nyungc-nyungc cuotv daaih ei jienv ninh nyei za'eix. Hnangv mbuo mienh fiev nzung lorqc, taux ziangh hoc, nyungc-nyungc cuotv daaih ei jienv ninh nyei za'eix, nyungc-nyungc maaih dingc daaih nyei cun-ciou. Nzunc baav mbuo baamh mienh mbuo buatc oc, haaix jangx Tin-Hungh ninh ngaih, zien sic zien nor oc, maiv maaih yietc nyungc haih cuotv, cuotv liuz Tin-Hungh nqoi nzuih. Mbuo sienx dauh Tin-Hungh naaiv, Janx nyei waac heuc sovereignty of God, doctrine of sovereignty hnangv nor. Mv maaih haaix nyungc cuotv daaih cuotv liuz Tin-Hungh nqoi nzuih. Mienv oix hoic. Mbuo buatc taux mienv oix hoic Yopv. Oix zuqc Tin-Hungh nqoi nzuih gorngv, meih haaix nyungc zoux duqv bun ninh nyei, cuotv liuz mv duqv zorqv ninh nyei maengc. Cuotv liuz Tin-Hungh nqoi nzuih naaic, mienv haih zoux nyungc hoic mbuo. Zien sienx Yesu mienh, maaih Singx Lingh yiem hnyouv nyei mienh oc, naaic hnangv nor. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh, Ging-Sou ninh gorngv mbuo se hingh jiex daic nyei qaqv, weic zuqc Yesu hingh jiex daic nyei qaqv. Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, Laa^saa^latv daic weic tengx sai-gorx mbuo nyei sienx fim oc. Ninh gorngv da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc, Laa^saa^latv butv naaiv norm baengc setv mueiz ninh mv daic. Maaih leiz gorngv ninh daic liuz ninh aengx nangh daaih oc. Mv zeiz gorngv ninh butv baengc ninh mv daic, zorqv mbuo mv hiuv duqv gorngv hnangv nor ninh zungv daic mingh nyei oc. Zorqv ninh daic liuz ninh aengx nangh daaih. Mv baac mbuo buatc taux oc, ninh butv weic bun mienh taaih Zaangc Diex. Naaiv norm baengc yaac bun mienh taaih Tin-Hungh nyei Dorn. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo mv buatc taux naaiv hnangv nor. Mbuo laaic duqv gorngv mbuo sienx liuz Yesu, mbuo daaih mv zuqc butv baengc, mv zuqc maaih haaix nyungc hoic mbuo, haaix nyungc longx nyei, mbuo duqv njoux mi'aqv. Maaih deix mienh sienx nyungc Yesu oc. Mv baac mv zeiz Ging-Sou wuov dauh Yesu. Ging-Sou dauh Yesu hnamv jiex nyei doic yiem naaiv baamh gen oc. Maaih doic dongh ninh hnamv jiex nyei doic. Mv baac ninh gorngv naaiv norm baengc yaac oix taaih Tin-Hungh nyei Dorn, bun mienh taaih Tin-Hungh nyei Dorn. Baamh mienh buatc taux daic se hniev jiex nyei kouv naanc. Baamh mienh buatc daic se mv daaih gorngv hniev jiex nyei kouv oc, nzauh jiex nyei ziangh hoc. Nyungc-nyungc cuotv daaih bun hnamv Tin-Hungh nyei mienh haih taaih Tin-Hungh, haih buatc Tin-Hungh nyei hnamv gauh ndo deix. Mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc sic nor oc, mv gunv haaix nyungc baac bun mbuo gauh haih bungx hnyouv Tin-Hungh, gauh buatc Tin-Hungh nyei qaqv, gauh henv deix, gauh sienx wuonv deix Tin-Hungh, gauh mingh nitv fatv deix Tin-Hungh. Nyungc-nyungc sic cuotv daaih hnangv, mbuo hnamv gaax yiem wuov laangz nyei mienh. Ninh ganh nyei dorc oc, buatc ninh nauz daic liuz, 4 hnoi liuz, zangx jienv zueiz nzengc aqv. Ninh mbuo gorngv oc, buatc ninh nangh daaih cuotv daaih, beu jienv ndie cuotv daaih. Mangc gaax mv zeiz gorngv ninh mbuo nyei sienx fim wuonv nzengc fai oc. Faa^li^si Mienh oix lorz qangx daix ninh, weic zuqc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic. Laa^saa^latv daic liuz, Yesu cingx caux jienv ninh sai-gorx mbuo mingh taux Mbetc^ni Laangz. Yesu mbuox ninh sai-gorx mbuo, Laa^saa^latv bueix m'njormh, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv oc, yie mingh heuc ndie daaih. Zien sienx Yesu mienh naaic gengh bueix m'njormh oc, mbuo daic naaic. Dongh mbuo nqipv mbuo m'zing dongh qiex dangx wuov zanc, yiem mbuo nyei maengc nor dongh qiex dangx wuov zanc mbuo m'zing nqipv njiec nor, mbuo nyei lingh wuonh, sienx Yesu mienh lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem. Ging-Sou gorngv fin-mienh dorh mbuo lingh wuonh mingh yiem Apc^laa^ham yiem nyei dorngx wuov norm huingx. Zorngv mbuo doqc Lugaa Sou mbuo buatc mengh nyei. Zorngv mbuo mv sienx Yesu mienh oc, mbuo nyei lingh wuonh dongh norm coc lingh wuonh oc, mbuo buatc taux leih mbuo nyei sin dongh qiex dangx wuov coc naaic mingh yiem yiemh gen fai gorngv mbuo mienh waac heuc deic nyuoqc. I norm dorngx mingh hnangv. Mv baac mbuo buatc taux se gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo buatc taux Mbuo daic naaic hnangv mbuo bueix m'njormh. Yesu gorngv oc, weic zuqc mbuo nyei m'zing nqipv jienv, mbuo nyei sin nqipv jienv an njiec naaiv baamh gen. Liuz mbuo zuqc biopv da'hnangv mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh biopv njiec baamh gen ndau oc, fai zangx nyei naaiv baamh gen. Mv baac liuz mbuo lingh wuonh caux Ziouv yiem. Mv baac se gorngv Yesu daaih da'nyeic nzunc, mbuo nyei lingh wuonh aengx caux jienv Yesu daaih oc, liuz mbuo nyei sin oix aengx nangh daaih gapv mbuo nyei lingh wuonh. Liuz dongh norm ziangh hoc mbuo duqv siang-sin. Mv baac dongh mv norm ziangh hoc naaiv, mbuo yiem tin-dorngh, yiem Tin-Hungh nza'hmien, weic zuqc lingh wuonh fai qiex naaic Tin-Hungh bun mbuo daaih. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh nanv nie biomv ninh nyei qiex bieqc mbuo nyei mba'zorng, mbuo ziouc maaih maengc. Lingh wuonh oc, mbuo mienh waac gorngv. Liuz wuov zanc mbuo maaih maengc daaih qiex dangx nyei ziangh hoc, mbuo lingh wuonh fai mbuo nyei qiex leih mbuo nyei sin, liuz maaih i norm dorngx mingh. Mv baac bun taux Yesu, Yesu ninh gorngv taux gorngv naaic bueix hnangv m'njormh nor. Mbuo mangc nor gengh oc, sortv sienx Tin-Hungh mienh, mbuo nyei muoz-doic fai mbuo haih zaux doic fai mbuo hmuangv doic fai nzuonx seix buatc ninh bueix jienv nor gengh hnangv m'njormh. Mv baac m'njormh gauh lauh deix yietc gau. Pou-tong mienh m'njormh daaih haih nyie nyei, mv baac ninh m'njormh mv gaengh nyie. Mv baac Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc, m'njormh nyei mienh oix nyie nzengc daaih. Aa deix yie doqc Ging-Sou mengh gorngv bun mbuo muangx taux oc. Ninh gorngv Yesu taux Mbetc^ni Laangz wuov zanc, Laa^saa^latv zangx jienv duqv 4 hnoi mi'aqv oc. Ging-Sou ninh gorngv, Maadaa haiz gorngv Yesu daaih aqv, ninh ziouc cuotv mingh zipv Yesu. Mv baac mbuo buatc Maa^li^yaa corc yiem jienv biauv, weic zuqc maaih kaeqv mienh yiem jienv biauv oc. Maadaa gorngv nyei waac gorngv, Ziouv aah! Se gorngv meih yiem naaiv nor, yie nyei nauz mv daic. Mv baac yie hiuv duqv ih zanc meih tengx Tin-Hungh tov haaix nyungc, Tin-Hungh oix bun wuov nyungc. Yesu gorngv mbuox ninh, Meih nyei nauz aengx oix nangh daaih. Maadaa gorngv, Zeiz nyei. Hiuv duqv taux nqa'haav laai hnoi Yesu daaih da'nyeic nzunc aengx nangh nyei. Zuangx mienh oix nangh daaih wuov zanc ninh yaac oix nangh daaih fih hnangv nyei, weic zuqc ninh sienx Yesu. Yesu gorngv mbuox ninh, Mv zeiz oc. Yie se dongh bun mienh nangh daaih maaih maengc wuov dauh. Haaix dauh sienx kaux yie, maiv gunv ninh daic mingh, ninh oix aengx nangh daaih. Yo^han Sou 11 zaang 21 mingh taux 24. Naaiv bun cing mbuo mangc taux ih zanc camv nyei mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo laaic duqv hnangv nor, Ziouv aah! Se gorngv meih yiem jienv naaiv nor, meih yiem jienv naaiv nor, yie nyei nauz mv daic lorqc. Daic meih yiem jienv naaiv nor, daic mv deix sic mv hnangv nor lorqc. Yesu gorngv mbuox ninh, ninh se dongh bun mienh nangh yaac bun mienh maaih maengc ziangh wuov dauh Ziouv. Yesu hnangv nor gorngv mengh gorngv mbuox Maadaa oc. Sienx Yesu mienh daic liuz aengx nangh daaih, dongh Yesu daaih da'nyeic nzunc. Baulo ninh mengh nyei gorngv taux naaiv, yie oix bun mbuo sienx Yesu mienh mbuo muangx longx yiem Ging-Sou, weic zuqc maaih deix mienh gorngv daic liuz ziangx mi'aqv, daic liuz mv hiuv duqv nor zoux. Yie se gorngv camv nyei mbuo sienx Yesu mienh maaih deix corc sienx zorpc mienv nyei jauv. Zinh ndaangc ninh mbuo zoux mienv, ih zanc ninh mbuo zoux leiz. Zinh ndaangc ninh mbuo fungx, ih zanc ninh mbuo hnangv nor fungx. Mv baac Ging-Sou hnangv nor, Baulo mengh nyei yiem Te^saa^lo^ni^gaa Saengv nyei jiu-baang ninh hnangv nor gorngv, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang 13 yiemc taux 18 yiemc, sienx Yesu mienh mouz laanh mienh horpc zuqc hiuv duqv yiemc Ging-Sou. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang 13 yiemc taux 18 yiemc, Zuangx gorx-youz aac, yie oix meih mbuo zien-zien nyei hiuv duqv. Baulo ninh gorngv, oix mbuo zien-zien hiuv duqv daic mingh nyei mienh hnangv haaix nor. Sorng mbuo hiuv duqv daic mingh nyei mienh hnangv haaix nor, mbuo doqc yiemc Ging-Sou oc. Zuangx gorx-youz aac, yie mbuo oix meih mbuo zien-zien nyei hiuv duqv daic mingh nyei mienh hnangv haaix nor, weic bun meih mbuo maiv zuqc nzauh hnangv wuov deix maiv lamh hnamv nyei mienh nzauh. Sorng mbuo sienx Yesu mienh mbuo nzauh bungx sing bungx qiex nyiemv hnangv hiuv duqv sienx Tin-Hungh mienh oc. Naaic mbuo maiv lamh hnamv dorngx nyei mienh. Mbuo mv zeiz sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu. Sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu, Ging-Sou ninh gorngv, ninh hnangv nor gorngv, Yie mbuo sienx Yesu daic mingh aengx nangh daaih, ziouc sienx Tin-Hungh yaac oix dorh yietc zungv sienx Yesu nyei mienh, dongh daic mingh wuov deix, caux jienv Yesu aengx daaih. Yesu daaih da'nyeic nzunc, ninh oix dorh sienx Yesu nyei mienh dongh daic mingh aengx nangh daaih. Ninh gorngv ziouc sienx Yesu yaac oix dorh jienv yietc zungv sienx Yesu mienh caux jienv ninh daaih. Haaix nyungc sienx Yesu mienh oc? Ninh mbuo nyei lingh wuonh oc. Sienx Yesu mienh daic liuz sin biopv njiec ndau, mv baac ninh mbuo lingh wuonh duqv mingh yiem tin-dorngh. Yesu daaih da'nyeic nzunc oc, ninh mbuo lingh wuonh caux jienv daaih. Weic naaiv ninh gorngv, Yie mbuo sienx Yesu daic mingh aengx nangh daaih, ziouc sienx Tin-Hungh yaac oix dorh yietc zungv sienx Yesu nyei mienh, dongh daic mingh wuov deix caux jienv daaih. Haaix nyungc daic mingh wuov deix oc? Daic mingh wuov deix mienh nyei lingh wuonh caux jienv daaih. Ih zanc yie mbuo mbuox meih mbuo nyei se ziux Ziouv njaaux yie mbuo nyei waac. Yesu ganh gorngv oc, Baulo gorngv, Ziouv aengx daaih wuov hnoi, mbuo corc ziangh jienv nyei mienh zungv maiv gaengh duqv mingh ndaangc oc, mingh ndaangc daic mingh nyei mienh. Wuov zanc Ziouv ganh ziouc yiem wuov tin-dorngh njiec daaih, maaih qiex hatc mbui nyei, Aengx maaih fin-mienh bieiv nyei qiex yaac maaih Tin-Hungh nyei nzatc mbui. Sienx liuz Giduc daic mingh wuov deix ziouc nangh. Haaix nyungc nangh orqc? Ninh mbuo nyei sin nangh daaih, weic zuqc ninh mbuo lingh wuonh caux Ziouv yiem, lingh wuonh caux jienv daaih. Mv maaih haaix yiemc Ging-Sou ndongc mv yiemc nqaengc jiex. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc zien-zien nyei hiuv duqv daic mingh nyei mienh se hnangv haaix nor. Sienx liuz Giduc daic mingh wuov deix ziouc nangh daaih. Nqa'haav mbuo corc ziangh jienv nyei mienh caux nangh daaih wuov deix ziouc faaux mingh yiem mbuonx gu'nguaaic gu'nyuoz buangh Ziouv yiem wuov ndaamv-lungh. Hnangv naaic mbuo duqv yietc liuz caux Ziouv yiem. Weic naaiv oix zuqc longc naaiv deix waac laanh orn laanh nyei hnyouv. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor. Weic naaiv Ndaawitv Hungh Diex gorngv, yie mv haih mingh. Ninh nyei dorn daic liuz, weic zuqc ninh zoux zuiz duqv dauh gu'nguaaz daaih, ninh gu'nguaaz daic liuz, ninh gorngv ninh mv gaengh daic ziouc butv baengc ziouc ninh zei jienv. Mv baac liuz ninh gu'nguaaz daic liuz ninh nzaaux sin yietc hnaangx. Ninh gorngv mbuox wuov deix mienh gorngv, meih zuqc hnangv nor zoux. Ninh gorngv, m'dauh gu'nguaaz mv haih nzuonx daaih lorz yie, mv baac yie haih mingh lorz ninh. Maaih leiz gorngv ninh haih buangh wuov yiem tin-dorngh. Weic naaiv mbuo zuqc longc mv deix waac laanh orn laanh nyei hnyouv. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv orqc, mbuo buatc taux Ging-Sou naaic mengh gorx njaaux taux daic mingh nyei mienh aqv hnangv haaix nor, mbuo mv zuqc cai taux. Mv baac maaih camv mienh ninh mbuo mv doqc taux naaiv Ging-Sou, ninh mbuo mv hiuv duqv, ninh mbuo zoux dorc zorpc zinh ndaangc ninh mbuo zaangc zienh nyei jauv. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh orqc, Ging-Sou ninh gorngv ninh oix mbuo mengh mengh nyei, zien-zien nyei hiuv duqv daic mingh nyei mienh se hnangv haaix nor, weic bun mbuo mv zuqc nzauh hnangv dorh maiv lamh hnamv nyei mienh nzauh. Mbuo sienx Yesu mienh naaic orqc, nzauh naaic nzauh ziangh jienv nyei mv sienx Tin-Hungh wuov deix mienh, mv zeiz nzauh taux daic wuov laanh mienh. Laanh mienh daic mingh naaic mbuo jangx taux ninh nyei, mv baac mbuo mv zeiz nzauh taux naaic. Mbuo nzauh taux dorh ziangh jienv ninh mv ginv sienx Tin-Hungh wuov deix, weic zuqc se gorngv mbuo nzuonx seix orqc, mbuo mv duqv buatc ninh mbuo yietc liuz. Naaiv gengh jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic. Ging-Sou naaic ninh gorngv jienv mengh nyei bun mbuo, Yesu gorngv ninh se dongh bun mienh mv daan gorngv daic mingh aengx nangh daaih, mv baac ninh se bun mienh maaih ziangh maengc wuov dauh Ziouv. Yesu gorngv maaih mienh mv zuqc daic, weic zuqc haaix nyungc? Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc, Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc, ziangh jienv mienh duqv goiv yienc daaih buangh Tin-Hungh yiem wuov ndaamv-lungh ndaamv-mbuonx. Ninh gorngv mbuo mienh waac gorngv, Yesu ninh gorngv ninh se bun dongh bun mienh nangh daaih, daic mingh aengx nangh daaih, yaac bun mienh maaih maengc ziangh jienv nyei mienh. Biux mengh gorngv ninh se Tin-Hungh singx Dorn, doz benx dauh baamh mienh. Kungx Tin-Hungh haih bun mienh maaih ziangh maengc. Kungx Tin-Hungh haih bun mienh daic liuz aengx nangh daaih. Yesu hnangv nor gorngv naaiv bun cing gorngv ninh se Tin-Hungh singx Dorn, doz benx dauh baamh mienh. Ninh mv daan bun mienh maaih maengc, ninh bun mienh maaih ziangh maengc. Ninh zoux ziangh maengc nyei gorn. Ninh mv zeiz gorngv yie bun mbuo maaih maengc hnangv. Ninh se zoux ziangh maengc nyei gorn. Kungx Yesu haih bun siang ziangh maengc, bun siang yungz jiex daaih. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh mbuo gengh benx siang yungz jiex daaih oc. Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang 11 yiemc taux 12 yiemc gorngv, Tin-Hungh zoux zorng-zengx se dongh naaiv. Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv nyungc maengc se yiem ninh nyei Dorn daaih. Haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh ziouc maaih ziangh maengc. Haaix dauh maiv maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv maaih ziangh maengc. Mbuo zuqc muangx longx deix Tin-Hungh nyei waac. Camv nyei douc nyei mienh, hnangv yie gorngv maaih deix mienh mbuo gorngv haaix douc nyei mienh qiex mv yaauc. Mbuo mv zeiz muangx taux douc nyei mienh qiex. Mbuo muangx taux ninh douc nyei waac, mangc gaax ninh douc nyei waac naaiv doix-diuc Ging-Sou fai mv doix-diuc Ging-Sou. Ninh gorngv sienx Yesu wuov dauh Ging-Sou, mangc gaax mbuo sienx naaic sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu nyei fai? Fai mbuo gorngv mienh dorh yie gorngv liuz mv deix hnangv, yie maengc daaih mv maaih nyungc yienc. Se gorngv Tin-Hungh njoux meih, meih zuqc maaih goiv yienc nyei maengc, weic zuqc cing-nzengc nyei Tin-Hungh njoux meih. Meih gengh duqv njoux nyei mienh, meih zuqc maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih, meih zuqc maaih cing-nzengc nyei maengc. Weic zuqc naaic Tin-Hungh hnangv nor zoux nyei. Meih mv haih gorngv cing-nzengc nyei Tin-Hungh njoux meih daaih mv baac sueih meih. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, ei Ging-Sou dauh Yesu naaic, mbuo mv haih dongh dangh, mv haih dongh dangh oc, baamz jienv zuiz mingh, dongh dangh gorngv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo mv haih oc. Weic zuqc haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Weic zuqc haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, zipv Yesu zoux ninh mbuo Njoux Ziouv. Ging-Sou ninh gorngv mingh taux zunh kuv fienx mbuox mienh, mbuox ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo mv haih gorngv mbuox mienh gorngv yie tengx meih buov liuz mienv, nzamc deix waac liuz mbuo sienx Yesu, naaic mv maaih yiem Ging-Sou oc. Ging-Sou ninh gorngv m'deix mienh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, buov nzengc ninh mbuo mienv nyei jauv maaih nyei. Mv baac kungx tengx ninh mbuo buov, kungx dorh ninh mbuo nzamc, naaic mv zeiz sienx Yesu. Sienx Yesu oc, yie gengh sienx oc. Yesu naaic gaax, meih gengh sienx nyei fai? Mbuo buatc Maataa gorngv, yie sienx gorngv Yesu se Giduc. Maaih eix leiz gorngv yie mbuoqc ninh, yie muangx ninh, yie ei ninh, yie hnamv ninh, yie hiuv ninh. Nyei maengc ziangh weic Tin-Hungh naaic hnangv nor. Weic naaiv oc, weic Yesu daic liuz nangh daaih, sienx ninh nyei mienh daic liuz aengx duqv nangh daaih. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 52 mingh taux 54 mbuo muangx longx naaiv oc. Gorngv fih hnangv nyei, nzatc mbui nqa'haav laai wuov nzunc, Yesu daaih da'nyeic nzunc oc. Mv baac weic zuqc haaix nyungc Yesu heuc Laa^saa^latv aah, cuotv daaih oc? Weic zuqc gorngv Yesu mv hnangv nor gorngv nor oc. Yesu gorngv daic mingh nyei mienh nangh daaih nor oc, yietc zungv daic mingh nyei mienh nangh nzengc. Mv baac Yesu lengc jeiv zuqc gorngv ninh mbuox, weic bun dieh dauh mienh daic mingh nyei mienh mv gaengh nangh daaih. Mv baac Yesu daaih nqa'haav da'nyeic wuov nzunc oc, nzatc mbui nqa'haav laai wuov nzunc, Yesu hatc oc, heuc daic mingh nyei mienh nangh daaih. Yietc zungv daic mingh nyei mienh nangh daaih. Ninh gorngv nzatc mbui nqa'haav laai wuov nzunc, mbuo yietc zungv liemh zeih oix goiv yienc. Ninh gorngv goiv yienc ndongc nziepv m'zing siepv. Yie mv hiuv duqv mbuo maaih deix nziepv m'zing haaix siepv, maaih deix nziepv mv nziepv siepv gorngv, mv baac maaih deix nziepv donc deix nyei. Mv baac nzatc mbui nqa'haav laai wuov nzunc, yietc zungv oix goiv yienc ndongc nziepv m'zing siepv, weic zuqc nzatc mbui wuov zanc daic mingh nyei mienh ziouc nangh daaih. Ndongc naaiv mengh aqv oc. Sienx Yesu mienh daic liuz aengx nangh daaih. Nzatc mbui nqa'haav laai wuov nzunc daic mingh nyei mienh aengx nangh daaih. Haaix nyungc nangh oc? Lingh wuonh zungv caux Tin-Hungh yiem mi'aqv. Mbuo nyei sin aengx nangh daaih. Yietc liuz maiv daic aqv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mbuo nyei lingh wuonh gapv mbuo nyei sin, mbuo duqv siang-sin oc. Dongh norm ziangh hoc Yesu daaih da'nyeic nzunc mbuo duqv siang-sin. Norm ziangh hoc mbuo daic nor, mbuo nyei lingh wuonh leih mbuo nyei sin dorh Tin-Hungh zeix daaih. Zinh ndaangc Tin-Hungh longc nie nanv daaih oc. Mv baac liuz Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc oc, mbuo nyei lingh wuonh gapv mbuo nyei sin oc, liuz mbuo duqv siang-sin. Liuz mv nyungc sin naaiv yietc liuz mv daic nyei sin. Yietc liuz mv daic aqv. Mbuo zungv goiv yienc, weic zuqc haih huv nyei sin, dongh ih zanc mbuo maaih norm sin haih huv nyei sin, tiuv benx oc, tiuv benx mv haih huv nyei sin, haih daic nyei sin, dongh mbuo norm sin dongh longc nie nanv daaih haih daic sin, tiuv benx mv haih daic sin. Dongh norm ziangh hoc mbuo duqv siang-sin oc. Maaih camv nyei sienx Yesu mienh ninh zungv mv hiuv duqv gorngv, ih zanc meih daic liuz duqv siang-sin mi'aqv loh. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc, meih se duqv norm sin. Haih huv nyei sin tiuv benx mv haih huv nyei sin, haih daic nyei sin tiuv benx mv haih daic nyei sin. Wuov zanc ziouc cuotv daaih doix-diuc naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou gorngv zuqc daic nyei qaqv zuqc mietc nzengc, duqv hingh nyei qaqv ziouc gunv jienv. Mbuo buatc taux mengh gormx fungc aqv. Naaiv cing gormx mengh gormx fungc. Yesu gorngv oc, ninh se dongh bun mienh nangh daaih caux maaih maengc ziangh jienv wuov dauh Ziouv. Mbuo sienx dauh Ging-Sou, yiem naaiv Ging-Sou dauh Yesu nyei fai? Yesu naaic gaax Maataa, meih sienx nyei fai oc? Maaih camv nyei mbuo gorngv mbuo hnangv nor naaic taux mienh. Mbuo jangx jienv, jangx jienv oc, Maataa nyei nauz Laa^saa^latv daic mi'aqv. Maataa gorngv, feix duqv Ziouv yie mbuo mbuox ninh, ninh daaih nor, daaih nyei nauz mv gaengh daic lorqc. Meih daaih nziouv deix nor mv daic. Se gorngv Yesu daaih taux nziouv deix nor, daaih mv gaengh daic mv baac lorqc. Mv baac ih zanc zaih mi'aqv lorqc, Ziouv meih taux ninh hnyouv daaih hnangv nor hnamv jienv nyei oc. Mbuox gorngv ninh taux nor, ninh zungv oix mingh guaix Yesu, nqemh mbenc mv daaih nziouv deix, yie mbuox meih mv daaih oc. Mv baac Yesu mbuox Maataa, ninh gorngv, haaix dauh ziangh jienv yaac sienx yie, dongh maaih qiex maaih qangx nyei ziangh hoc. Ziangh jienv maaih mienh maaih qiex maaih qangx ziangh hoc, haaix dauh ziangh jienv yaac sienx yie. Naaiv dauh, haaix dauh ziangh jienv yaac sienx yie, wuov dauh yietc liuz mv daic. Mbuo buatc taux Yesu ninh gorngv jienv mengh nyei oc, Baulo ninh gorngv jienv mengh oc, Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc, daic mingh nyei mienh nyei lingh wuonh caux jienv ninh daaih, daic mingh nyei mienh nyei sin aengx nangh daaih gapv ninh mbuo lingh wuonh duqv siang-sin oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, mv baac ziangh jienv nyei mienh goiv yienc gapv Yesu yiem wuov ndaamv-mbuonx ndaamv-lungh. Yesu gorngv naaic mbuo muangx naaiv ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, se gorngv haaix dauh ziangh jienv yaac sienx yie, wuov dauh yietc liuz mv daic. Maaih eix leiz gorngv dongh Yesu daaih da'nyeic nzunc meih corc ziangh jienv nyei mienh, meih mv zuqc daic mi'aqv. Meih zanc duqv goiv yienc daaih gapv Yesu yiem wuov ndaamv-mbuonx ndaamv-lungh. Naaic nyei waac bun taux mbuo jiu-baang mienh, hnangv Yesu naaic taux Maataa nor, naaiv naaic mbuo sienx nyei fai? Mbuo gengh sienx nyei fai? Kuv fienx aac. Maaih deix mienh gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei lorqc, ninh mv sienx naaiv oc. Ninh gorngv yie mbuo sin hnangv nor baac ninh mv goux ninh mbuo sin longx. Ziangh seix ziouc ninh mbuo mv goux ninh mbuo sin longx. Weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo sin daaih Tin-Hungh singx dinc. Ging-Sou ninh gorngv, mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc. Tin-Hungh oc, Yesu longc ninh nziaamv maaiz mbuo jaaix haic. Hnangv naaic oc, mbuo zuqc goux longx mbuo nyei sin. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mv maaih eix leiz gorngv hnangv naaiv naaic, mbuo buatc taux haiz ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nor, yie mbuo nyei sin oix zoux haaix nyungc yie mbuo ganh zoux. Ninh mbuo oix baqv ninh mbuo sin naaic sueih binc ninh mbuo zoux, oix daic mingh hnangv nor zoux ninh mbuo sin naaic sueih binc ninh mbuo zoux, oix buov ninh mbuo sin naaic sueih binc ninh mbuo zoux, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, naaic daaih ninh mbuo nyei sin. Ninh mbuo hnangv nor sienx oc, ei Tin-Hungh fai ei ninh mbuo ganh daaih i diuc jauv hnangv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, ziangh jienv yaac sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo sienx Yesu naaic zuqc ziangh jienv ziouc haih sienx hnangv. Daic mingh naaic mbuo mv haih zoux nyungc. Daic mingh naaic nduqc nyungc mbuo haih liuc leiz naaic tengx ninh mbuo biopv ninh mbuo sin, zangx ninh mbuo sin hnangv. Mv maaih yietc nyungc mbuo zoux nyei haih tengx daic mingh nyei mienh. Mbuo haih mingh orn daic mingh nyei mienh nyei hnyouv. Mbuo haih mingh gorngv Tin-Hungh nyei waac daaih mbuox ninh mbuo zuqc maaih lamh hnamv dorngx, zuqc sienx wuonv Tin-Hungh, haih hnangv nor hnangv. Mv maaih nyungc mbuo zoux nyei haih tengx duqv daic wuov dauh mienh cuotv liuz tengx ninh biopv, naaic janx zungv tengx biopv oc, mbuo mingh hnangv. Mv baac oc, mbuo sienx Tin-Hungh naaic dongh mbuo ziangh jienv maaih qiex ziouc, qiex dangx nor, mbuo nyei qiex dangx naaic zaih bun mbuo mi'aqv. Weic naaiv gengh jienv gorngv Tin-Hungh nyei waac naaic mengh nyei, ninh naaic gaax, meih hnangv naaiv naaic, naaiv naaic meih sienx nyei fai? Mbuo jangx jienv oc, mv deix buo muoz naaiv Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Yiem naaiv baamh gen nor, benx Yesu nyei kuv doic nyei mienh. Mv baac maaih ziangh hoc Yesu zuqc naaic gaax, meih gengh zien sienx nyei fai? Maaih deix mienh gorngv, yie mbuo daaih norm jiu-baang duqv ziex hnyangx aqv, meih naaic gaax yie gengh zien sienx nyei naaic dorngc yie. Yie mv sienx yie mv mingh oc. Mv baac yie hiuv duqv maaih mienh camv nyei, ninh mbuo zuqc mienh dorh ninh mbuo gorngv deix waac liuz ninh mbuo mv gengh zien sienx Yesu. Ninh mbuo zungv mv hiuv duqv ninh mbuo gengh duqv mingh tin-dorngh. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo sin zuqc nangh daaih. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv Yesu daic liuz aengx nangh daaih, mbuo nyei sin daic liuz aengx nangh daaih, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo liuc leiz mbuo nyei sin. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo, weic naaiv mbuo buatc maaih sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo zungv mv hiuv duqv, ninh mbuo nzuonx seix ninh mbuo da'hnangv mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh dorh mingh buov mi'aqv. Weic zuqc ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo buov liuz nor hnangv zinh ndaangc ninh mbuo sienx zienh haih torqv saeng, buov liuz nor baengc mv haih jiex doic, buov liuz nor ninh mbuo maaih haaix nyungc ninh mbuo mv hiuv duqv nziaamv-fei jauv, ninh mbuo zuotc jienv mienv nyei jauv zoux. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo sin oix zuqc nangh daaih. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh dongh sienx Ging-Sou dauh Yesu mbuo zuqc ei Ging-Sou oc, mv zeiz zuotc jienv zinh ndaangc zoux mienv nyei sic zoux. Mbuo jangx jienv oc, Laa^saa^latv daic liuz duqv biei hnoi. Maaih eix leiz gorngv yiem wuov gitv lungh ndiev naaic dorh mingh zangx jienv zueiz mi'aqv. Wuov gitv lungh ndiev daic liuz yietc hnoi ninh dorh mingh zangx mi'aqv oc, weic zuqc ninh mv maaih ga'naaiv namx dapv jienv mbuo liuz ninh mbuo zueiz haic. Yesu gorngv liuz mv deix waac mbuo buatc, ninh mbuo gorngv, mingh taux biopv haaix biopv naaiv. Yesu gorngv deix waac njaaux liuz ninh mbuo oc, mingh taux biopv haaix biopv naaiv. O, hnangv nor mbuo mingh mangc. O, mv duqv mingh oc, zueiz nzengc aqv, ninh zungv zueiz nzengc huv loh. Yesu gorngv liuz mv deix waac, Yesu hnangv naaiv gorngv oc, mbuo buatc yiem Yo^han Sou 11 zaang 43 mingh taux 44 oc, Laa^saa^latv aah! Laa^saa^latv aah! Yesu gorngv liuz mv deix waac ninh gorngv qiex hlo nyei hatc oc. Hatc maaz yiem Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh longc waac gorngv zeix lungh zeix ndau. Tin-Hungh longc waac gorngv nyungc-nyungc cuotv daaih. Taux baamh gen Tin-Hungh longc ninh buoz zeix mbuo daaih, biomv ninh qiex bun mbuo. Nduqc nyungc baamh mienh dorh Tin-Hungh daaih njoux weic zuqc ninh zeix mbuo maaih ninh nyei fangx zeiv, bun mbuo haih ginv. Laa^saa^latv aah! Cuotv daaih maah! Daic wuov dauh mienh cuotv daaih. Ninh nyei buoz caux zaux corc beu jienv ndie nzenc jienv, hmien yaac maaih ndie buang jienv. Yesu mbuox ninh mbuo, Njongh teix tengx ninh jaiv nqoi bungx ninh maah! Maaih leiz gorngv ninh mbuo nzenc jienv ninh mbuo sin oc. Ninh mbuo ginv lungh ndiev ninh mbuo nzenc jienv ninh mbuo sin dorh mingh zangx jienv wuov mbaengx-kuotv. Liuz zorqv la'bieiv guon jienv fai oc. Ninh gorngv heuc mingh tengx ninh jaiv nqoi ninh, bun ninh nangh daaih. Meih hnamv gaax haaix dauh mienh mingh wuov deix? Yiem ga'hlen haiz deix buatc nyei deix oc. Yesu ninh daux gaux ninh gorngv, Yie hiuv duqv Zaangc Diex haiz nyungc-nyungc yie gorngv nyei, mv baac yie hnangv nor gorngv mbui nyei weic zuqc bun ninh mbuo haiz taux, bun ninh mbuo sienx. Yesu biux mengh ninh se Tin-Hungh singx Dorn. Ninh nyei qaqv caux hatc maaz biux mengh ninh se Tin-Hungh, weic zuqc kungx Tin-Hungh zoux nyei gong, kungx Tin-Hungh haih bun mienh daic liuz nangh daaih. Kungx Tin-Hungh haih bun mienh maaih ziangh maengc. Bun daic mingh nangh daaih naaic, kungx nduqc dauh Tin-Hungh haih zoux hnangv. Yesu hnangv nor zoux bun cing gorngv ninh se Tin-Hungh. Mv baac yiem wuov laangz nyei mienh maaih deix oc, ninh mbuo zungv oix mingh muangx. Yiem wuov laangz nyei mienh maaih deix corc oix mingh daix Laa^saa^latv ninh nangh daaih liuz, mbuo doqc jienv mingh mbuo buatc nor oc. Ninh a'hneiv gorx, mienh a'hneiv gorx, ninh mbuo hmuangv doic a'hneiv gorx, mv baac maaih ga'hlen nyei mienh nzorng gorx mv fungc aqv. Mbuo hnamv daaih naaic nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo laaic duqv yiem naaiv baamh gen maaih mienh a'hneiv nzengc meih nor. Yie njaaux taux mbuo tongx nimc domh mienh nor, maaih mienh nzorng taux naaic. Yiem ninh mbuo muangx nyei jauv oc. Jangx mbuo haiz daux gaux gorngv tov Tin-Hungh nyei waac bun gormx lungh ndiev nor, yie njaaux taux tongx nimc domh mienh nor, haaix jangx mv maaih haaix nyungc mienh, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mv baac ninh mbuo a'hneiv gorngv nor hoc dauh oc. Ninh mbuo bungx mbu'ndoqc nyeiz njiec, gorngv ninh mbuo mv a'hneiv naaic. Naaiv hnangv nor nyei, yie mv zeiz gorngv taux zuiz jauv oc, yie gorngv taux tongx nimc diex maac. Yesu dunh yunh doz benx dauh baamh mienh oc, heuc wuov dauh mienh nyie daaih. Ninh njormh mingh nyie daaih, daic mingh nangh daaih. Mbuo hnamv daaih ziangh laangz mienh, ziangh nquenc mienh a'hneiv nzengc orqc. Mv zeiz. Maaih deix oix lorz qangx daix ninh mbuo, aengx oix daix ninh daic nzunc. Ninh mbuo hnangv nor, hmuangv doic a'hneiv gauh lorqc. So yie gorngv mbuox mbuo, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc bieqc hnyouv. Mv gunv haaix nyungc cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc orqc, maaih mienh a'hneiv nyei tengx jienv mbuo daux gaux. Maaih mienh nzorng mbuo, zorqv longx nyei sic cuotv daaih orqc, maaih mienh a'hneiv tengx jienv mbuo. Maaih mienh korv-fiqv mueic jieqv, mv a'hneiv mbuo. Mv gunv maaih haaix nyungc sic baac mbuo nyei maengc naaic mbuo hnangv nor, hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor orqc, mbuo hiuv duqv jauv nyei maa mv longx, ziex laaic lauh. Yie mbuo nzunc baav yietc norm buoqc zaangc niouv buo nzunc cie njiec ndiev UC Davis. Yie mingh nzuonx, mingh nzuonx, mingh nzuonx, gorx zungv hnangv hnoi dongh hnoi zungv mv hiuv duqv. Mv baac maaih mienh longc norm qangx daaih gorngv doqc, dongh yie mbuo zoux nyei. Mbuo hnamv zaaic oc. Naaiv mv zeiz gorngv haaix nyungc, gorngv mbuo zungv horpc zuqc a'hneiv nyei tengx jienv daux gaux, korv-lienh tengx ninh daux gaux. Haaix nyungc yie gorngv mbuox mbuo jiu-baang, mv baac maaih mienh dorh qangx daaih hnangv nor gorngv. Yie gorngv, meih laaic duqv gorngv, o, meih maa mv longx daaih haaix dauh mbuo muoz-doic a'hneiv gorx cau fiem nor, ninh mbuo a'hneiv gorx yie mbuo mv longx. Mbuo mv maaih hnangv nor haah, maaih haaix lorqc, mv maaih yie fungc gorngv mbuox mbuo. Mbuo ganh nyei maengc mbuo yaac duqv jiex oc. Mbuo mv longx nor, mienh haiz taux ninh mbuo a'hneiv gorx mbuo mv longx, liuz douc, mv daan gorngv mbuo mv longx hnangv, jaa deix dongh mbuo mv longx nyei sic. So mbuo mv dungx laaic duqv gorngv oc, o, mienh sienx Yesu daaih mbuo mv longx nor, mbuo mbuox mienh, mbuox mienh, mienh a'hneiv gorx. Yie gorngv mbuox nyungc zeiv oc, nyei zaux-nqo mun yie yangh duqv jauv kouv gorx oc. Mbuox mienh camv daux gaux nor, maaih dauh mienh mbuox yie, ninh gorngv, meih zaux-nqo mun naaic, buatc domh la'bieiv naaic, nongc qaqv mingh ndamc domh la'bieiv liuz nor nongx aqv. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo gorngv naaiv ga'naaiv hngongx gorngv naaiv oc. Naaiv mienh gorngv taux daaih mbuox nyei norm aac. Naaiv yie mv zeiz gorngv goiv gorngv haaix, yie douc daaih, mv zeiz yie douc. Mienh gorngv mbuox nyei norm, yie gorngv, o, yie zaux zungv caaiv duqv gorngv mingh ndamc la'bieiv liuz nor nongx. Hnangv nor baac baac nor qaqv ndamc liuz la'bieiv nor nongx aqv nor, ninh mbuo gorngv aac. Yie gorngv zungv liemh huo zungv huo mv duqv. Mv baac maaih mienh ndongc naaiv hngongx gorngv hnangv nor oc. Mbuo hnamv daaih mienh a'hneiv bun mbuo duqv longx nyei fai? Mv gunv gorngv ninh mbuo cau fiem, cau fiem, yie gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor, mbuo mangc Ging-Sou naaic mbuo buatc nzengc nyungc-nyungc sic. Yesu ninh biux mengh oc, Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Sienx ninh nyei mienh yaac fih hnangv nyei haih duqv nangh daaih. Maa^taa mbuox Yesu ninh sienx nyei. Ih hnoi yie naaic gaax mbuo, mbuo haih mbuox Yesu gorngv mbuo sienx nyei fai? Se gorngv Yesu naaic mbuo ni oc, mbuo gorngv, yie sienx nyei. Yauh Sing aah, meih sienx gorngv Yesu daic liuz nangh daaih, meih daic liuz meih nangh daaih, meih sienx nyei fai? Sienx nyei. Weic zuqc Yesu daic liuz nangh daaih, yie sienx Yesu, yie sienx Yesu gorngv nyei waac. Hnangv nor nor, yie mv hiuv duqv haaix zanc Yesu daaih, yie daic yie zuqc liuc leiz nyei sin longx nyei. Zuov jienv oc, yie bueix njormh mingh zuov jienv Yesu daaih da'nyeic nzunc. Mv gunv gorngv zuov 1000 hnyangx, 2000 hnyangx, 3000 hnyangx, mv gunv ndongc haaix lauh, weic zuqc ziangh hoc naaic mv zeiz bun taux Tin-Hungh. Mbuo nyei yietc norm zingh nqipv hnangv Tin-Hungh nyei ziex cin hnyangx nyei. Ziangh hoc naaic bun taux mbuo baamh mienh hnangv. Tin-Hungh naaic yietc liuz yiem, mv gorngv yietc a'hnoi ih hnoi, njang hnoi. Ninh naaic eternal. So ziangh hoc naaic mv zeiz bun taux Tin-Hungh, ziangh hoc naaic bun taux mbuo baamh mienh. Mbuo baamh mienh nyei maengc naaic mv gunv ziangh ndongc haaix lauh hnangv qiex tauv yietc diemv qiex, hnangv mbuonx nor, hnangv biangh nor, hnangv mouc nor, ninh dorh ziex nyungc waac-meiv daaih beiv taux mbuo nyei maengc ndongc haaix hnangv. Tin-Hungh se yietc liuz yiem. Naaiv meih sienx nyei fai oc? Mbuo sienx Yesu mienh, meih mbuo sienx Yesu nyei fai? Sienx Ging-Sou daaih Yesu, sienx Yesu oc. Zorqv mbuo sienx Yesu nor, mbuo nyei maengc hnangv nor, hnangv Maa^taa bungx hnyouv Yesu. Kungx Yesu bun ziangh jienv nyei mienh maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux. Kungx sienx Yesu mienh bun daic nyei mienh aengx haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Ndaawitv Hungh ninh gorngv taux gorngv, ninh gu'nguaaz cuotv seix daaih oc, liuz ninh mv gaengh haih gorngv waac, mv gaengh haih nyiemc zuiz, daic mingh. Ninh gorngv, nyei gu'nguaaz mv haih nzuonx daaih lorz yie, mv baac yie haih mingh lorz nyei gu'nguaaz. Maaih leiz gorngv ninh daic mi'aqv, ninh mingh tin-dorngh, mv baac yie hnoi yie daic mi'aqv nor, yie haih mingh tin-dorngh nyei. So se gorngv mbuo oix buangh zuqc mbuo maaih nyei oc, mbuo zuqc sienx Yesu mbuo se haih duqv buangh. Mv baac se gorngv mbuo cuotv seix daaih mbuo mv haih longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx nyei mienh, mbuo buatc daaih Ging-Sou ninh yaac nzie jienv dongh nyungc mienh nyei. Se gorngv haaix dauh haih maaih longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx, mv baac mv sienx Tin-Hungh oc, ninh mbuo ginv sienx Tin-Hungh daic liuz, ninh mbuo daaih zuqc mingh yiem yiemh gen weic zuqc ninh mbuo ginv sienx kaux Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv, Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz maengc. Mv baac Tin-Hungh ninh mv zeiz daaih dingc mbuo zuiz, mv baac ninh bun mbuo oc haih duqv njoux. Mv baac se gorngv mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh, mbuo zungv zuqc dingc jienv zuiz. Se gorngv mbuo haih longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx nyei, mv baac mbuo mv sienx Tin-Hungh, Mbuo daic mbuo daaih zuqc dingc zuiz. Weic zuqc zuqc dingc zuiz naaic baengh fim nyei dingc oc. Weic zuqc haaix nyungc? Tin-Hungh bun en mbuo nor oc. Tin-Hungh bun en mbuo, bun mbuo duqv njoux naaic se Tin-Hungh nyei en. Mv baac weic zuqc mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh baengh fim nyei dingc mbuo weic zuqc zuiz jaax-zinh bun mbuo zuqc daic. Naaic baengh fim gorx, mv maaih yietc nyungc Tin-Hungh zoux naaic mv baengh fim bun taux mbuo. Tin-Hungh zoux naaic nyungc-nyungc baengh fim nzengc bun taux mbuo. Janx nyei waac naaiv oc, mbuo buatc taux weic zuqc ninh korv-lienh mbuo, ninh nyei en nzie bun mbuo, ninh heuc mbuo, ninh ken mbuo, ninh dorh mbuo. Zorqv mbuo doqc E^fe^so Sou da'yietv zaang ninh buatc taux mengh nyei bun mbuo duqv njoux. Mv baac haaix dauh mv sienx kaux Tin-Hungh wuov deix oc, mbuo buatc taux Tin-Hungh bun ninh mbuo duqv naaic baengh fim nyei duqv. Baengh fim naaic zuqc dingc zuiz, zuiz jaax-zinh bun ninh mbuo zuqc daic, bun ninh mbuo leih go Tin-Hungh yietc liuz yietc seix. Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih ziangh maengc, bun ninh mbuo maaih lingh wuonh, mv baac haih leih go Tin-Hungh yietc liuz yietc seix. Naaiv nqaengc gorx bun taux mbuo mangc taux sienx Yesu mienh. Giduc Yesu daic liuz aengx nangh daaih, mbuo ziouc hnangv ninh nor aengx nangh daaih orqc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'feix zaang 14 yiemc. Giduc daic mingh aengx nangh daaih, mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo yaac ziouc maaih lamh hnamv dorngx, weic zuqc mbuo maaih lamh hnamv yiem tin-dorngh. Mbuo baaux nzung mbuo gorngv taux yiem wuov tin-dorngh mv zuqc mun, mv zuqc ngorc, mv zuqc nzauh. Laauc Yaangh Sou ninh hnangv nor gorngv taux mbuo, mbuo oc, mbuo hnamv duqv taux norm ziangh hoc sienx Yesu mienh oc, weic Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Mbuo sienx Yesu mienh maaih ziangh hoc mbuo aengx nangh daaih. Hnangv da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'faam yiemc taux da'feix yiemc. Yesu daic mingh aengx nangh daaih bun cing gorngv sienx ninh nyei mienh haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem Giduc. Sienx Yesu, sienx gorngv oc, mbuo aengx nangh daaih. Sienx gorngv Yesu daic liuz nangh daaih naaic benx Janx nyei waac heuc fundamental, sienx fim nyei gorn-ndoqv. Mbuo sienx Yesu mienh nyei gorn-ndoqv naaic haaix nyungc oc? Sienx gorngv Yesu daic liuz nangh daaih. Sienx gorngv mbuo sienx Yesu mienh daic liuz aengx nangh daaih naaic sienx fim nyei gorn-ndoqv oc. Sorng mbuo zungv mv sienx Yesu gorngv nyei waac. Yesu gorngv, haaix dauh sienx kaux yie, daic liuz duqv nangh daaih. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mv baac mbuo mv sienx naaic nor oc, mbuo mv sienx Ging-Sou daaih Yesu nyei eix leiz naaic hnangv nor. Maaih mienh camv nyei, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu mv baac mv zeiz sienx Ging-Sou daaih Yesu. Ging-Sou daaih Yesu naaiv ninh daic mingh aengx nangh daaih bun cing gorngv sienx ninh nyei mienh haih duqv yietc liuz nyei maengc, daic liuz nangh daaih. Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc, mbuo jangx jienv oc, Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc. Hnangv ih zanc hoc zorngv mbuo sienx Yesu mienh ih zanc mbuo daic, mbuo nyei sin biopv njiec ndau fai zangx jienv oc, mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem mi'aqv. Mv baac Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc oc, mbuo nyei lingh wuonh caux jienv daaih oc, hnangv jiex yie doqc bun mbuo muangx nor, liuz mbuo nyei sin aengx nangh daaih gapv mbuo nyei lingh wuonh duqv siang-sin dongh norm ziangh hoc. Ging-Sou ninh gorngv dongh wuov haih huv nyei sin oc, ih zanc mv haih huv nyei sin mi'aqv, haih daic nyei sin, mv zuqc duqv mv daic nyei sin aqv. Mbuo buatc taux naaic deix siang-sin dongh naaic oc, mv zeiz gorngv nor hoc qiex dangx duqv siang-sin, mv zeiz oc. Maaih mienh camv gorngv, dauh mienh mingh tin-dorngh nor ninh duqv siang-sin mi'aqv. Yie gorngv, mbuo doqc Ging-Sou nor, Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei, mv zeiz hnangv naaiv oc. Hnangv nor mv zeiz sienx Ging-Sou daaih Yesu. Mbuo sienx dongh mbuo ganh zuotc daaih gorngv, mbuo nzamc daaih gorngv. Maaih mienh camv nyei sienx Yesu naaic, mbuo zuotc mienh nzamc, zuotc mienh gorngv daaih hnangv, mv zeiz zuotc Ging-Sou daaih Yesu. Mbuo sienx Yesu naaic, Tin-Hungh nyei waac zuqc benx mbuo gorn-ndoqv. Mbuo mv zuqc cai taux oc. Weic naaiv yie naaic gaax mbuo, jiex daaih norm buoqc zaangc yie ndouv mbuo doqc Ging-Sou nor, mbuo doqc taaix mi'aqv oc. Mbuo doqc taaix, mbuo muangx taaix mi'aqv. Yie sienx gorngv doqc, doqc siepv nyei mienh wuov deix oc, tin deic douh mbuo muangx ziangx, mbuo doqc ziangx mi'aqv, zeiz saah? Mv haih doqc nyei mienh mbuo muangx ziangx mi'aqv. Haih doqc mienh mbuo doqc ziangx tin deic douh mi'aqv. Mbuo gorngv, yie zungv gaengh doqc, mbuo zaih gorx oc. Jiex daaih norm buoqc zaangc yie ndouv kuinx mbuo sienx Yesu mienh mbuo gengh zuqc uix mbuo nyei lingh wuonh. Nduqc nyungc haih yungz mbuo lingh wuonh naaic Tin-Hungh nyei waac. Yietc hnoi buo biei zaang Ging-Sou oc, mbuo doqc liuz naaic nor, mbuo doqc yietc hnyangx oc fai juqv hlaax nyieqc, mbuo doqc ziangx yietc buonv Ging-Sou mi'aqv. Zoqc zoqc hnoi-hnoi uix jienv mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo maaih deix nyanc buo donx hnaangx uix mbuo sin, mv baac maaih deix siec hnoi zungv mv nyanc yietc donx yungz lingh wuonh nyei hnaangx. Ih hnoi benx da'yietv jiex wuov hnoi, yie uix yietc donx mbuo, yie uix yietc donx mbuo yietc norm ziangh hoc hnangv. Maaih deix zungv zuov mv duqv yietc norm ziangh hoc, nqemh lauh haic, nyanc lauh haic. Mv baac mbuo nyei maengc oc, mbuo hnangv nor oc, yiem mbuo maengc naaic, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo lingh wuonh wangc siangx fai mv wangc siangx, mbuo sienx daaih Ging-Sou naaic hnangv nor oc. Mbuo nyei ziangh hoc naaic nangv jienv njiec, yie hiuv duqv nyei ziangh hoc nangv jienv njiec. Oc, hnangv nor nor mbuo nyei maengc mbuo gengh zuqc longc zoux dongh jienv nyei, jaaix nyei, dongh yietc liuz yiem tin-dorngh maaih jaax-zinh nyei. Haaix nyungc baac mbuo maaih nduqc diuh maengc maiv lauh oix jiex, kungx zoux weic Tin-Hungh yietc liuz yiem hnangv, nyungc-nyungc jiex jienv nzengc. Yesu daaih da'nyeic nzunc oc, mbuo nyei lingh wuonh caux mbuo nyei sin gapv jienv, oc, liuz mbuo duqv siang-sin. Naaiv se sienx fim nyei yietc nyungc gorn-ndoqv, dongh mbuo sienx Yesu mienh mbuo sienx dongh Ging-Sou daaih Yesu ninh gorngv nyei waac. Naaiv meih sienx nyei fai oc? Maa^taa gorngv, yie sienx nyei. Naaiv mbuo gengh sienx nyei fai oc? Hnangv nor mbuo mv buatc taux hnangv zinh ndaangc zaangc zienh nyei mienh nor. Zaangc zienh nyei mienh mbuo buatc Janx Meiv Guoqv deic-bung oc, ninh mbuo doqc Ging-Sou mienh, mv buatc jiex haaix dauh daic mingh, mingh zoux leiz-baaix hnoi-hnoi zoux oc. Weic zuqc zinh ndaangc mv sienx Yesu mienh oc, mbuo Iu-Mienh zoux mienv. Ninh nor ninh mbuo heuc duqv mienv fungx nor, ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo hnangv nor zoux. Daic mingh nor ninh mbuo hnangv nor mingh zoux, hnangv nor mingh zoux. Liuz nor ih zanc sienx Yesu daaih nor, ninh mbuo, o, mbuo zoux leiz-baaix hnangv nor mingh zoux. Mv baac mbuo nyei biauv-hlen nyei mienh oc, yie nyei neighbor Janx oc, ninh daic liuz, ninh zungv dorh biopv, yie zungv hiuv duqv. Mv buatc yietc norm cie taux ninh biauv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo sienx Yesu Janx qiex dangx lingh wuonh mingh mi'aqv. Ninh sin biopv njiec ndau zuov jienv taux Yesu daaih da'nyeic nzunc aengx nangh daaih. Janx naaic ninh mbuo hnangv nor sienx, ninh mbuo hnangv nor zoux aqv. Mbuo mienh mv hnangv nor sienx, mbuo mienh se hnangv nor zoux. Mbuo zuqc hnangv nor sienx oc. Mv gunv gorngv mienh camv hnangv nor zoux baac, mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc zoux ei Ging-Sou. Se gorngv Ging-Sou mengh nyei, mbuo zuqc zoux ei jienv Ging-Sou. Mv zeiz ei mienh, mv zeiz bun mienh a'hneiv, mv zeiz nduov mienh. Yie gorngv mbuox mbuo mienh oc, yietc nyungc yie laengz ngaengc waac bun taux mbuo dorng zuangx jiu-baang mienh, dorng Tin-Hungh naaic, yie mv zeiz zoux nduov mbuo, mbuox mbuo. Yie mv haih zoux ei mbuo zungv mbuo oix nyei sic. Yie oix zoux horpc Tin-Hungh, bun Tin-Hungh gorngv dongh yie buangh Tin-Hungh nyei hnoi, ninh gorngv longx haic nyei bou bieqc daaih naaiv. Yie oix haiz norm qiex. Mv zeiz yie naaiv baamh gen haiz mienh gorngv ceng gorngv taaih. Mv baac haiz mienh gorngv, o, meih maaih hnyouv douc Tin-Hungh nyei waac. Douc naaic maaih leiz gorngv Tin-Hungh hnangv nor gorngv, meih hnangv nor gorngv. Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv, meih hnangv nor mbuox mienh. Porv mengh nyei hnangv nor mbuox mienh. Mv zeiz gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv, mv baac weic nzauh jienv mienh maiv a'hneiv daaih nor mbuo gorngv dongh mienh oix muangx nyei. Mv zeiz Tin-Hungh oix mienh hiuv nyei. Mbuo douc doz mienh, mbuo zuqc douc dongh Tin-Hungh oix mienh hiuv nyei, mv zeiz dongh mienh oix muangx nyei. Naaiv jienv nyei oc, mbuo sienx gorngv kungx Yesu, Tin-Hungh singx Dorn, bun mbuo haih aengx haih nangh daaih. Cuotv liuz Yesu oc, mv maaih ganh norm mbuox. Cuotv liuz Yesu norm mbuox, mv maaih ganh norm mbuox bun mbuo haih duqv njoux, bun mbuo haih nangh daaih, bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Zoux mv nduov oc. Haiz yietc norm mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Yesu, yie gorngv zaqc mbuo, mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Yesu dongh dangh baamz jienv zuiz mingh, dongh mv sienx Tin-Hungh mienh zungv sienx mv zoux dongh mbuo zoux nyei sic. Hnangv Baulo gorngv nor, liuz mbuo daic mingh, muangx mienh nduov mbuo gorngv fai nduov mbuo hmuangv doic gorngv, m'dauh mienh sienx Tin-Hungh liuz duqv mingh tin-dorngh, mv dungx muangx mienh nduov mbuo oc. Ging-Sou ninh mv hnangv nor njaaux taux naaic. Yie doqc mv buonv Ging-Sou naaiv oc, ninh mv gorngv taux naaic. Ninh gorngv taux naaic, haaix dauh gorngv ninh sienx Tin-Hungh, Giduc hnangv nor zoux, wuov dauh yaac hnangv nor zoux. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh se cing-nzengc, wuov dauh oix zuqc zoux cing-nzengc. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, benx siang-zeix daaih nyei. Ging-Sou ninh gorngv meih mbuo nyei sin se singx dinc. Corc mbuo baamz zuiz oc, mbuo singx dinc, mbuo baamz zuiz, Tin-Hungh oix mietc mbuo singx dinc. So bun cing oc, mbuo sienx daaih Ging-Sou naaiv ganh nyungc nyei. Mv zeiz gorngv hnangv, o, zinh ndaangc yie mbuo haiz mv oix sipv mienv, mienv jaaix haic, cingv mienh lorz mienh aqc haic, ninh mbuo daaih sienx mv zeiz oc. Mbuo gengh duqv njoux naaic, mv zeiz mbuo ganh daaih njoux, mv zeiz mbuo ganh oix sienx Yesu. Kungx Yesu ganh gorngv, Yesu gorngv kungx Zaangc Diex ken mbuo daaih, koi nqoi mbuo m'zing, Singx Lingh ken mbuo, mbuo haih duqv njoux hnangv. Zuiz-mienh naaic daic yiem mbuo nyei zuiz, mbuo mv haih gorngv yie oix sienx Tin-Hungh. Se gorngv mbuo gorngv mbuo oix sienx Tin-Hungh nor, mbuo haih cuotv Tin-Hungh nyei. Mv baac se gorngv Tin-Hungh njoux mbuo nor, mbuo mv haih cuotv weic zuqc haaix dauh, Yesu gorngv oc, Ging-Sou daaih Yesu gorngv, haaix dauh yiem ninh buoz-zaangc orv, maiv maaih haaix nyungc mienh haih caangv duqv ninh cuotv yiem ninh buoz-zaangc orv. Yesu gorngv oc, ninh goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv, ba'gi yungh haiz ninh qiex yaac zieqv duqv, ninh yaac zieqv duqv ninh ba'gi yungh. Mv zeiz gorngv leih nqoi yie, yie maiv hiuv duqv meih mbuo. Mbuo buatc hnangv, mbuo gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah, Yesu gorngv, leih nqoi yie, mv hiuv duqv meih mbuo. Mv zeiz dongh naaic. Mbuo naaiv, yie naaiv ih gitv lungh ndiev yiem setv mueiz nyei hnoi-nyieqc, mbuo sienx Yesu, mbuo gengh zuqc sienx dongh Ging-Sou dauh Yesu. Mv zeiz sienx taux bun qangx mbuo goiv yienc mbuo nyei maengc. Mv gunv a'hnoi mbuo hnangv nor, ih hnoi bun qangx mbuo goiv yienc nzuonx daaih nzuonx kaux sienx kaux Ging-Sou dauh Yesu. Bun mbuo mv zuqc nduov mbuo ganh oc, bun mbuo gorngv, Ei, yie gengh sienx Ging-Sou dauh Yesu. Weic zuqc haaix nyungc oc? Maaih Singx Lingh yiem mbuo hnyouv njiec dingc mbuo hiuv duqv nyei. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc. Se gorngv ninh se bun mbuo nangh daaih. Yesu gorngv, Yie bun mbuo nangh daaih. Mbuo sienx gorngv maaih hnoi mbuo aengx duqv nangh daaih. Naaiv ganh nyungc gorx mbuo buatc taux sienx Yesu mienh hnangv nor. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh za'gengh maaih lamh hnamv gormx fungc aqv. Mienh nzuonx seix naaic mbuo mv zuqc bungx sing bungx qiex. Yie haiz mienh nzuonx seix haiz mienh nguiz-nguiz nyiemv nor, yie hiuv duqv ninh mbuo gengh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei. Weic zuqc ninh mbuo nyiemv hnangv ninh mbuo maiv lamh kaux dorngx oc. Weic zuqc ninh mbuo maiv lamh hnamv dorngx, maiv lamh kaux dorngx, weic zuqc ninh mbuo daaih mv zuqc mv buatc aqv. Mv baac se gorngv hiuv duqv Tin-Hungh gengh longx nyei mienh nor, korv-fiqv gorngv mbuo camv nyei mbuo mv daaih mangc taux Janx nzuonx seix ninh mbuo zoux nyei. Deix baav hmuangv doic taux dauh mbuo zungv mv hiuv duqv, zungv mv hiuv duqv ninh nyiemv, mv buatc ninh mbuo nyiemv. Corc faaux jiex mingh gorngv zingh ginx, gorngv taux ninh mbuo nqox, gorngv taux ninh mbuo die, gorngv taux ninh mbuo domh mienh. Mbuo zungv mv hiuv duqv dauh zoux domh mienh cuotv liuz ninh mbuo hnangv nor faaux mingh zoux naaic. Weic zuqc ninh mbuo yiem naaiv baamh gen buangh zuqc nyungc kouv naanc. Duqv mingh tin-dorngh naaic benx dongh jaaix jiex nyei promotion, janx nyei waac gorngv oc, benx jaaix jiex zingh nyeic. Hnangv meih zoux gong oc, zoux ziex hnyangx gong yiem naaiv baamh gen, mv baac duqv ninh mbuo gong-ziouv bouh meih faaux daaih zoux bieiv fai nor, ninh mbuo gengh a'hneiv gorx. Yiem naaiv baamh gen mbuo maaih ziex nyungc kouv, ziex nyungc mun, ziex nyungc hoic. Meih qiex dangx Tin-Hungh bouh meih faaux daaih yiem tin-dorngh. Meih duqv promote yiem tin-dorngh. Ninh mbuo mv zungv gorngv taux meih daic, gorngv taux meih suiv dorngx yiem mingh, duqv yietc liuz nyei dorngx. Se gorngv sienx Yesu mienh hiuv duqv Yesu daic liuz nangh daaih, mbuo sienx Yesu, Yesu gorngv mbuox mbuo, sienx ninh mienh daic liuz aengx nangh daaih. Mbuo baamh mienh oc, mouz laanh mienh maaih norm ziangh hoc zuqc daic nyei. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei njaaux taux mbuo, mouz laanh mienh maaih norm ziangh hoc zuqc daic nyei. Daic nyei jauv naaic hnangv nor nyei, hnangv mbuo yangh jienv jauv mingh nor oc. Yangh jienv jauv mingh, mingh tin-dorngh fai mingh deic nyuoqc hnangv nor. Liuz maaih deix mingh ndaangc mbuo, maaih deix yiem nqa'haav mbuo. Mbuo yiem jienv diuh jauv naaiv nor, mbuo daaih yangh jienv mingh aqv, yangh jienv mingh, mbuo nyei ziangh hoc daaih nangv jienv mingh aqv. Maaih deix yiem mbuo wuov ndaangc, ninh mbuo daic ndaangc, maaih deix yiem mbuo nqa'haav daic nqa'haav, mbuo mv haih cuotv ga'nyiec. Mbuo daaih yangh jienv daic nyei jauv mingh aqv. Daic liuz mbuo mingh tin-dorngh fai mingh deic nyuoqc, mbuo yangh jienv diuh jauv mingh yietv taux jiemc, yietv taux qiex dangx oc, mbuo mingh tin-dorngh fai mingh deic nyuoqc naaic, yiem mbuo yangh nyei ziangh hoc naaiv baamh gen naaic, mbuo hnangv nor ginv. Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, mbuo daic naaic maaih deix nziouv maaih deix zaih. Mouz laanh mienh maaih norm ziangh hoc zuqc daic nyei. Sienx Yesu mienh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuqc daic cingx haih duqv ziangh. Mbuo zuqc hiuv duqv naaic nyei. Mbuo zuqc daic se duqv ziangh. Sienx Yesu mienh mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo zuqc daic cingx daaih haih duqv ziangh, hnangv nyim oix zuqc zuangx njiec ndau se haih guqc nyaah. Baulo ninh dorh naaic gorngv oc, mbuo sienx Yesu mienh, Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc, ih zanc daic mingh nyei mienh maaih lamh hnamv gorx oc, weic zuqc hnyouv oc, ziangh jienv nyei mienh, Yesu heuc mbuo nangh daaih, aengx gapv mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo nyei lingh wuonh caux mbuo nyei sin leih caamx baav. Yesu aengx bun mbuo gapv daaih oc. Liuz ziangh jienv nyei mienh zanc duqv goiv yienc daaih duqv siang-sin, weic zuqc yiem naaiv daic nyei sin naaic mv haih mingh yiem tin-dorngh. Weic naaiv mbuo buatc oc, duqv goiv yienc buangh Ziouv yiem wuov ndaamv-lungh. Baulo hnangv naaiv gorngv yiem Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang, mbuo muangx longx naaiv mbuo sienx Yesu nyei mienh. Zorqv mbuo sienx Ging-Sou daaih Yesu naaic hnangv nor, mbuo hiuv duqv naaiv liuz, wuov nzunc hnoi mbuo buatc mienh zoux dongh mv doix Ging-Sou nyei, mbuo haih mbuox ninh mbuo oc. Mv zeiz gorngv mienh zoux dorngc mbuo yaac zuotc jienv mienh zoux dorngc. Mienh hungx jienv mingh deic nyuoqc, mbuo yaac hungx jienv mingh deic nyuoqc. Mienh ndortv kamx-mbaang, mbuo yaac hungx jienv ndortv kamx-mbaang. Mv zeiz hnangv nor. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh nyei waac, nanv wuonv. Ging-Sou ninh gorngv, meih mbuo zuqc nanv wuonv zien doz. Maaih leiz gorngv i bung i maengx maaih ziex nyungc ndanc yiem mbuo laangz naaic, mv baac mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh nyei waac. Sienx Yesu mienh naaic hnangv nor nyei. Mv zeiz gorngv mienh camv zoux naaiv mbuo yaac zoux naaiv, mienh camv zoux naaiv mbuo yaac zuotc wuov. Mbuo nyei maengc naaic mbuo mv zeiz gorngv zoux weic mienh, mbuo zuqc zoux weic Ziouv. Naaiv gengh jienv nyei mbuo sienx oc. Mbuo sienx Yesu mienh naaic mbuo zuqc hnangv nor. Baulo ninh gorngv jienv meih, Yesu ninh gorngv, Yie se bun mienh nangh daaih maaih maengc ziangh wuov dauh. Haaix dauh sienx yie, maiv gunv ninh daic mingh, ninh aengx nangh daaih. Se gorngv Yesu hnangv nor gorngv liuz oc, yie haiz maaih deix mienh gorngv, Mbuo daic liuz ziangx loh, daic liuz norm sin daaih bietv njiec ndau mv haih nangh aqv lorqc. Mv buatc jiex haaix dauh daic liuz aengx nangh daaih, weic zuqc ninh mv doqc Ging-Sou oc. Doqc Ging-Sou mienh gorngv Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc, hnangv nqipv m'zing nor, daic mingh mienh nangh daaih, aengx gapv ninh lingh wuonh. Mv zeiz ih zanc daic liuz nor hoc sin ziouc nangh wuov zanc. Nor hoc daic liuz naaiv meih zuqc biopv njiec ndau mingh, fai zaangc jienv oc. Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc, mbuo zuqc haih porv duqv mengh mbuox mienh oc. Mv zeiz gorngv, Sienx Yesu mienh mv zuqc daic naaic, daaih buatc caux yie mbuo biopv ndiev jienv wuov nyei oc. Mbuo zuqc gorngv longx deix bun mienh mv daanh mbuo. Mv baac mbuo zuqc gorngv mengh Ging-Sou nyei waac. Zeiz nyei lorqc, sienx Yesu mienh daic liuz zuqc biopv zuqc zaangc nyei. Mv baac yie mbuo sienx Yesu mienh yie mbuo mv buov weic zuqc yie mbuo sienx gorngv yie mbuo nyei sin aengx nangh daaih. Naaic hnangv nor, buov yiem naaiv Ging-Sou zoux hnyouv oc. Yiem So^ndom Go^mo^laa buov dingc zuiz, yiem deic nyuoqc buov dingc zuiz, ei gengh buov dingc zuiz. Mbuo buatc taux fangx nyei hnangv, mbuo oc, sienx Yesu mienh. Nor mbuo mv zeiz zoux hnangv gorngv zanc deix mbuo hnangv nor zoux, mv zeiz. Yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, zorqv mbuo gengh mv maaih zinh nor, biopv hungh jaa ndau oc. Yietc liuz mienh mv tengx meih japv miev biopv jienv wuov, yiem wuov lomc. Meih maiv nyaanh biopv naaic gauh yaauc deix dorh mingh buov oc. Meih mbuo sienx Yesu nyei fai? Yie naaic gaax mbuo ih hnoi naaic. Yesu ninh gorngv ninh se bun mienh daic mingh aengx nangh daaih wuov dauh Ziouv. Haaix dauh sienx kaux ninh, mv gunv ih zanc meih daic oc, meih oix nangh daaih. Se gorngv meih nangh jienv nyei ziangh hoc Yesu daaih da'nyeic nzunc, meih aengx duqv goiv yienc daaih buangh Tin-Hungh yiem ndaamv-lungh. Naaiv meih sienx nyei fai oc? Naaiv naaic naaic taux mbuo mouz laanh mienh. Weic naaiv daaih hnangv yie gorngv oc, weic naaiv daaih naaic mbuo buatc maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx. Se gorngv mbuo yungz gu'nguaaz daaih cuotv seix daaih mbuo zungv duqv dorh oc. Mv gunv gorngv mbuo domh mienh, dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo gu'nguaaz duqv njoux nyei oc. Weic zuqc gu'nguaaz ninh mv gaengh haih ginv zuqc fai dorngc. Weic zuqc gu'nguaaz ninh mv maaih qangx gorngv longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx. Mv gunv gorngv domh mienh mv sienx Tin-Hungh mienh. Weic naaiv Meiv Guoqv deic-bung oc, taux tin-dorngh nor gu'nguaaz buangv nzengc camv gorngv weic zuqc hnyouv oc. Meiv Guoqv deic-bung mienh camv gorngv mv hiuv duqv Tin-Hungh zorqv ninh mbuo gu'nguaaz guangc. Weic mienh baamz zuiz oc. Mv baac gu'nguaaz duqv Tin-Hungh nyei en. Naaiv mv maaih leiz gorngv mbuo zuqc haaix nor baamz zuiz bun Tin-Hungh nyei en gauh hlo jienv mingh mv zeiz. Baulo ninh gorngv naaic mengh nyei oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh maaih lamh hnamv nyei, maaih lamh kaux dorngx nyei. Mv baac se gorngv mbuo haih gorngv waac, mbuo haih nyiemc, mbuo haih sienx, mv baac mbuo mv sienx nor, daic naaic gengh mbuo maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh hnamv dorngx. Yietc liuz leih Tin-Hungh. Naaiv naaic Ging-Sou nyei waac hnangv nor, naaiv mbuo sienx nyei fai? Ndortv, mbuo buatc taux hnangv yie gorngv nor, Laa^saa^latv nzuonx seix. Ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mv baac maaih deix ninh mbuo zungv mv nangc mengh. Gorngv, Ziouv, meih yiem jienv naaiv naaiv daaih. Ninh mv daic lorqc. Daic mbuo daaih jienv ninh mbuo biauv daux gaux fai yiem jienv naaiv daaih duqv lorqc. Mbuo corc hnangv loz-hnoi zoux mienv nor, weic zuqc mbuo sienx hnangv nor. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo mv zeiz hnangv nor oc. Mbuo sienx Ging-Sou dauh Yesu naaic, mbuo sienx gorngv mbuo hieh ndau Yesu haiz nyei fai oc? Meih mv gaengh tov, Ging-Sou ninh gorngv meih mv gaengh tov, Tin-Hungh zungv hiuv duqv nyei. Hnangv naaic zoux hnyouv meih zuqc tov oc. Zorqv mbuo gorngv mbuo mv gaengh tov, Tin-Hungh zungv Zaangc Diex zungv hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei mi'aqv. Mbuo tov biux mengh gorngv mbuo bangc kaux ninh, mbuo zieqv duqv ninh, mbuo nyiemc ninh, mbuo mbuoqc ninh, mbuo muangx ninh. Naaic hnangv nor oc. Mv zeiz gorngv meih longx gorngv meih tov naaic Tin-Hungh muangx. Maaih deix ninh zungv mv sienx Tin-Hungh oc. Yesu jiex jauv, mienh mv tov oc. Mbuo jangx duqv saah? Yesu heuc buo dauh mienh daic liuz nangh daaih. Maaih dauh sieqv 12 hnyangx, ninh die mingh tov Yesu daaih mangc oc. Ninh mbuo mingh tov Yesu daaih mangc ninh mbuo sieqv. Mingh jiex jauv oc, maaih dauh mienh maaih sieqv dorn maaih sin hutv duqv 12 hnyangx, muoqv Yesu longx daaih. Yesu dingh jienv caux ninh gorngv waac liuz, mingh mv gaengh taux biauv, dauh sieqv daic mi'aqv. Mv baac Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic, dauh sieqv nangh daaih. Maaih hnoi Yesu yangh jienv jauv bieqc norm laangz, buatc maaih dauh auv-guaav nor maaih nduqc dauh dorn hnangv, gaeng jienv ninh dorn cuotv. Ninh mbuo sienx sienx Tin-Hungh ninh mbuo zungv mv hiuv duqv. Tov mv tov ninh zungv mv hiuv duqv. Mv baac Yesu buatc ninh hnangv nor zoux, buatc ninh mbuo gaeng jienv nzuonx, buatc dauh sieqv dorn hnangv nyiemv jienv, Yesu korv-lienh haic ninh mbuo. Yesu heuc wuov dauh mienh lunx mienh nangh daaih. Nangh daaih haih goux ninh nyei maa. Nangh daaih haih zoux lai-hnaangx uix ninh maa mbuo mingh wuov douc. Weic zuqc yiem wuov bung naaic auv-guaav naaic nor mv maaih hungh jaa uix oc, mv maaih fu'jueiv naaic kouv nyei. Ninh mv tov, ninh zungv mv hiuv duqv, ninh hiuv duqv Tin-Hungh, Tin-Hungh ganh korv-lienh. Liemh wuov dauh mienh gox mienh oc, Laa^saa^latv, dongh ih hnoi mbuo hoqc naaiv, ninh daic liuz, Yesu aengx bun ninh nangh daaih, bun cing gorngv oc, Yesu bun mienh lunx fu'jueiv, bun mienh lunx mienh, bun mienh gox mienh, nyungc-nyungc Tin-Hungh haih bun mbuo nangh daaih. Ninh haih bun mbuo nangh daaih daic mingh haih zoux mbuoqc horngh sic hnangv nor. Mv baac se gorngv Yesu mv zoux mbuoqc horngh sic, maaih hnoi hnangv Maa^li, Maa^taa gorngv nor, mbuo nyei sin aengx duqv nangh daaih, dongh Yesu daaih nqa'haav laai wuov nzunc, da'nyeic wuov nzunc. Hnangv nor ih zanc mbuo zuov jienv Yesu ziangh hoc, mbuo maaih qiex maaih qangx ziangh hoc mbuo zuqc ziangh weic Tin-Hungh. Se gorngv mbuo nyei hmuangv doic nzuonx seix oc, mbuo yaac dorh ninh mbuo sin mingh bueix jienv longx nyei dorngx. Bueix jienv longx nyei dorngx zuov jienv Yesu daaih da'nyeic nzunc, mbuo nyei muoz-doic aengx duqv nangh daaih, ninh mbuo sin aengx gapv ninh mbuo lingh wuonh aengx duqv siang-sin. Yiem tin-dorngh mbuo yaac zieqv duqv doic. Zorqv yiem tin-dorngh meih mv hiuv duqv yie, mv hiuv duqv meih naaic hnangv maaih orn-lorqc. Mbuo yiem tin-dorngh maaih orn-lorqc naaic, mv daan gorngv mbuo yiem Yesu nyei nza'hmien, mv baac mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei haih nziaauc doic, mv gunv yiem haaix ndau doic, oc, mbuo zieqv duqv doic. Weic zuqc mbuo buatc oc, jangx duqv nyei saah? Wuov, Yesu caux jienv ninh gong-zoh mbuo mingh wuov mbong daux gaux wuov oc. Cin-ndaangc ziex doic mienh nyei mienh, ninh mbuo mv buatc jiex oc. Mv baac hinc cuotv daaih ninh mbuo buatc taux, ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo se dongh haaix dauh nyei wuov. Buatc nyei saah? Yiem tin-dorngh oc, meih maaih siang-sin, mv baac mbuo zieqv duqv doic, weic zuqc mbuo nyei sin yietc liuz mv huv, yietc liuz mv waaic nyei sin. Maaih orn-lorqc gorn naaiv naaic, mv maaih nyungc cuotv liuz sienx Yesu, Ging-Sou dauh Yesu naaic, daic nyei mienh mv maaih lamh kaux dorngx. Mv gunv mbuo haaix nor zoux baac, mv gunv mbuo haaix nor leiz leiz baac, liuc ndongc haaix baac, liuc ndongc haaix baac, leiz ndongc haaix baac, liuc leiz ndongc naaiv hnangv nor oc, mv maaih yietc nyungc mbuo haih zoux nyei, haih liuc daaih tengx duqv haaix nyungc ninh mbuo. Mv maaih haaix nyungc mbuo haih gorngv nyei, haih bun mienh maaih lamh hnamv dorngx. Cuotv liuz ninh hiuv duqv gorngv Yesu se bun mienh daic liuz aengx nangh daaih wuov dauh. Bun mienh daic liuz nangh daaih, bun mienh maaih ziangh maengc wuov dauh. Mv maaih Yesu naaic, mv maaih yietc nyungc bun ninh mbuo hnamv dorngx. Hnangv nor mbuo oix bun mienh maaih lamh hnamv nor, oix zuqc mbuox ninh mbuo taux Yesu. Sienx Yesu se gorngv meih gengh hiuv duqv Ging-Sou daaih Yesu naaic, hnangv yie gorngv nor, yie gorngv mbuox mbuo nyei domh mienh oc, nyei maa ninh gorngv haaix zanc daic, Tin-Hungh dorh bun ninh mingh. Yie niouv jienv cie mingh nzunc baav oc, hnangv yie gorngv buo nzunc naaic hnangv nor mingh mingh daaih daaih. Haaix nyungc dongh yie oix gorngv nyei, i norm ziangh hoc, buo norm ziangh hoc naaic yie gorngv nzengc dongh nyungc yie gorngv mi'aqv. Se gorngv ninh gengh buatc yie ndie-sai biauv maaih daaih qiex dangx oc, yie mv zuqc huaang huaang zaang zaang daaih niouv cingx haih zong jaax daic nyei mingh taux muangx gaax ninh gorngv haaix nyungc mbuox yie nqa'haav laai joux waac. Yie hiuv duqv gorngv ninh tauv ninh nqa'haav laai diemv qiex. Ninh nqipv ninh m'zing oc, ninh lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh yiem, weic zuqc ninh sienx naaic. Ninh gorngv ninh sienx naaic, ninh ziangh weic naaic. Nyei maa ninh hnangv naaiv gorngv oc. Liuz mv daan hnangv, ninh gorngv ninh sienx gorngv, yie sienx gorngv Tin-Hungh Yesu daaih da'nyeic nzunc, ninh sin aengx nangh daaih. Hnangv nor nor yie mbuo haih zoux nor, liuc ninh sin daaih, liouh ninh sin longx nyei dorngx, bun ninh sin yiem longx nyei dorngx daaih, bun ninh sin aengx haih nangh daaih. Mv zeiz gorngv sueih binc mbuo zoux nyei sin nyei. Se gorngv mbuo gengh hiuv duqv Ging-Sou daaih Yesu nor, mbuo nzuonx seix naaic mbuo liuc leiz longx nyei. Mv zeiz gorngv hnangv haaix nor goiv zoux duqv nyei. Se gorngv mbuo mangc nyungc zeiv oc, mbuo mangc nzuonx Apc^laa^ham nyei maengc, mbuo mangc nzuonx Yosepv. Se gorngv buov yaac duqv oc, Yosepv daic liuz 300 lengh hnyangx oc, yiem I^yipv Deic-Bung. Ninh gorngv buov liuz nyei sei, buov liuz nyei mbungv, dorh jienv nyei mbungv gan jienv mbuo cuotv duqv. Ninh mv zeiz oc. Yosepv gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, mbuo jangx jienv Tin-Hungh laengz ngaengc waac gorngv oix dorh mbuo mingh wuov norm deic-bung, dongh Tin-Hungh laengz nyei deic-bung. Mbuo duqv cuotv nor, mv gunv mbu'ziex baeqv hnyangx mbuo duqv cuotv nor, mbuo jangx jienv dorh jienv nyei sin mingh. Ninh mbuo longc ziex hnoi nyei oc, longc ziex hlaax nyieqc nyei zoux ninh sin nqaai daaih, liouh jienv benv. Liuz ninh mbuo cuotv oc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, Cuotv I^yipv Sou, ninh mbuo gaeng jienv Yosepv nyei seix mingh. Mbuo mangc nongx naaic hnangv nor oc, mv zeiz gorngv dorh jienv ninh mbungv mingh oc. Weic zuqc ninh sienx gorngv Yesu daaih da'nyeic nzunc, ninh mbuo zuov duqv 2000, 3000 hnyangx oc, zuov jienv Yesu daaih. Mv baac Yesu daaih oc, mv gunv gorngv ninh nyei sei yiem haaix baaix zanc aengx nangh daaih gapv ninh lingh wuonh aengx duqv siang-sin. Maaih lamh hnamv dorngx nyei oc, mbuo sienx nyei fai? Se gorngv mbuo sienx hnangv naaiv nor, mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx gorx. Mbuo ziangh mbuo nyei maengc, mbuo zoux nyei sic yaac buatc maaih lamh hnamv nyei oc. Sienx naaiv nyei mienh naaic, ninh mbuo daic nor, ninh mbuo buatc ganh nyungc nyei. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo, nyei maa nyei die nzuonx seix nor, mbuo mv zuqc muonz-muonz mingh nyei mbuo biauv zoux leiz-baaix oc. Weic zuqc yie mv sienx gorngv hnangv nor. Gorngv mbuo zuqc daux gaux fungx, daux gaux hnangv nor, mbuo mingh mangc orn hnyouv duqv nzengc, gunv maaih linh maaih longc mingh mangc duqv nzengc. Mv baac yie mv sienx gorngv mbuo zoux nyei leiz naaic haih njoux ninh mbuo yietc nyungc, haih daux gaux fungx, haih daux gaux dorh, haih tengx duqv yietc nyungc. Yie sienx gorngv Ging-Sou nyei waac gorngv taux gorngv qiex dangx wuov zanc duqv njoux mi'aqv. Naaiv mv zeiz gorngv taux nyei maa mbuo hnangv, mbuo nyei jiu-baang mienh mbuo yaac zuqc sienx hnangv naaiv. Mbuo zuqc zoux hnangv naaiv, mbuo zuqc zoux dongh hnangv mbuo sienx nyei oc. Mv zeiz hnangv dongh mbuo mv gaengh sienx nor. Laaic duqv corc ziangh seix mbuo zungv mv mingh mangc jiex dangh, mv baac nzuonx seix mbuo gorngv mbuo mingh hoqc dangh. Mv mingh nor nzauh jienv mienh guaix mbuo, nzauh jienv mienh mangc mv jiex mbuo. Ziangh seix mbuo ganh domh mienh njapv gorx gatc gorx mv bun yietc nyungc mbuo domh mienh nyanc. Mv mingh liuc leiz mbuo domh mienh. Mv baac nzuonx seix nor mbuo mv zoux, mv daix dungx daix ngongh nor mienh mangc mv jiex mbuo, mienh daanh mbuo, mbuo zuqc zoux dangh. Ziangh seix mbuo domh mienh mbuo zungv mv daix jiex dauh ngongh bun ninh mbuo nyanc jiex, mv baac gorngv nzuonx seix mbuo daix ngongh daaih bun mienh nyanc, weic bun mienh mv mangc daaih mbuo. Maaih camv nyei mbuo mienh hnangv nor oc. Weic zuqc mbuo mv sienx Ging-Sou daaih Yesu, liuz mbuo zoux daaih bun mienh hnangv nor mangc taux oc. Mv baac mbuo sienx Ging-Sou daaih Yesu naaic mbuo mv hnangv nor zoux. Mienh nzuonx seix naaic mbuo zuqc zoux daaih puix Tin-Hungh, horpc Tin-Hungh nyei, bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc, liuz bun mienh mv daanh sienx Yesu nyei mienh. Bun mienh haih gorngv, se gorngv dongh dauh mienh gorngv sienx Yesu duqv mingh tin-dorngh nor, ninh mv sienx Yesu oc, mv baac ninh mbuo ziangh ninh mbuo maengc gauh longx deix naaic. Hnangv naaic ninh mbuo zuqc sienx Yesu. Hnangv nor sienx Yesu zuqc, yie zungv ziangh gauh longx naaic. Yie haiz maaih dauh mienh daanh taux nyei normh oc, mbuo gorngv ndongc naaic zungv mingh tin-dorngh. Ninh mbuo domh mienh ninh mbuo goux ninh mbuo longx. Ninh mbuo domh mienh oc, nqaiv zungv tengx bouh nor. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zungv goux longx, mv baac mbuo gorngv daic gorngv mingh tin-dorngh mi'aqv nor. Hnangv naaic mbuo hnangv nor maaih lamh hnamv. Yie gorngv nyei eix leiz mbuo buatc hnangv sienx Ging-Sou daaih Yesu naaiv mbuo zoux nyei nyungc-nyungc ganh nyungc nzengc. Mbuo ziangh nyei maengc, mbuo zoux nyei sic yiem nzuonx cuotv seix mingh taux nzuonx seix ganh nyungc nzengc. Se gorngv mbuo sienx Ging-Sou daaih Yesu, mbuo zaah longx deix mangc gaax mbuo gengh sienx fai. Yesu naaic taux Maa^taa oc. Hnamv taux gorngv Yesu naaic, mbuo buatc Yesu naaic Bide, meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv yie nyei fai oc? Naaic ninh mbuox mv duqv gorngv hnyouv mun gorx, Ziouv aah, meih naaic yie, meih hiuv duqv yie mv haih hnamv meih hnangv meih hnamv yie nor, mv baac meih naaic buo nzunc yie hnangv nor naaiv gengh. Yesu naaic gaax Maa^taa oc, meih hnangv nor gorngv nor, meih sienx yie nyei fai oc? Naaiv meih sienx nyei fai nor? Meih hnamv gaax ninh mbuo laangz zong mienv. Ninh gorngv ninh sienx Yesu nyei. Yesu naaic gaax ninh, meih gengh sienx nyei fai? Yie bun mienh daic liuz nangh daaih, mv baac meih nyei nauz hnangv nor daic, meih zungv buatc yie, meih hnangv nor guaix yie. Meih hnangv nor nyiemv hnangv jangx meih maiv lamh kaux dorngx nor. Hnangv nor meih gengh sienx Yesu nyei fai? Zien-zien nor, zorqv mbuo zaah Ging-Sou mienh mbuo buatc nyei, hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo dau taux naaiv deix sic naaic ganh nyungc nyei. Mbuo buatc camv nyei oc, ninh mbuo maaih lamh orn-lorqc nyei, ninh mbuo nzauh taux dauh mienh weic zuqc dauh mienh caux ninh mbuo yiem ziex hnyangx nyei, ninh mbuo ndoqc dauh mienh nyei lorqc. Mv baac ninh mbuo dau ninh mbuo zoux sic ga'nyungc nyei. Hnangv yie gorngv nor, yie nyei auv caux yie dorng jaa mv gunv mbu'ziex lauh nzuonx seix naaic, yie ndoqc ziangx ninh. Buatc hnangv norm dorngx gorqv yie nyei biauv yaac jangx taux ninh nzengc. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo, yie mv nzauh hnangv mienh nor bungx sing bungx qiex nyiemv, weic zuqc yie sienx Yesu Ging-Sou dauh. Yie wuov tin-dorngh oc, yie mbuo mv dorng jaa benx gorx-youz hnangv. Mv baac yie wuov tin-dorngh yie aengx zieqv duqv nyei. Hnangv nor ih zanc oc, yie dorng jaa ziangh hoc naaiv, yie nyungc-nyungc dongh yie haih zoux nyei, oix zuqc zoux daaih bun yie mv korv-fiqv, mv zeiz feix duqv nyei maengc. Yie mv haih gorngv ziangh hnoi ziangh muonz qiex jiez nyei auv daaih liuz, bueix mv njormh mv bueix. Nyei seix naaiv yie dorng jienv jaa taaih zanc lorqc, yie mv maaih jiex gorngv yietc hnoi yietc muonz qiex jiez nyei auv daaih liuz, mv caux ninh gorngv waac fai qiex jiez hnangv nor, weic zuqc hiuv duqv gorngv dorng jaa nyei naaiv baamh gen hnangv. Yie mv oix zoux feix duqv nyei sic, yie tin-dorngh mv maaih dorng jaa mi'aqv. Hnangv nor mbuo ziangh hnangv dongh mbuo sienx, gorngv dongh mbuo sienx Ging-Sou nyei waac. Yie hnamv zaaic gorngv mbuo i hmuangv haih qiex jiez doic mv gorngv waac fai? Naaiv yie hnamv zaaic nyei, weic zuqc dorng jaa naaiv baamh gen longx-longx oc, mbuo maaih yietc nzunc qangx nyei naaiv baamh gen, yiem tin-dorngh mbuo mv haih duqv dorng jaa mi'aqv. Naaiv hnangv nor naaiv mbuo buatc nyei, mbuo ziangh ei Ging-Sou nyei maengc naaic ganh nyungc nyei, mv zeiz zuov taux nqa'haav laai. Ih zanc ziangh, ih zanc duqv siang-maengc, siang-ziangh maengc nyei mienh, meih mbuo ziangh hnangv mbuo yiem tin-dorngh nor. Hnangv mbuo juangc jienv daux gaux, Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih en zingh. Ziouv aac, meih nyei waac mengh mengh nyei gorngv taux meih se bun mienh daic liuz aengx nangh daaih wuov dauh Ziouv. Weic meih daic liuz da'faam hnoi nangh daaih, meih zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx ih zanc. Meih zuov jienv zipv yie mbuo nzuonx, Zaangc Diex. Se gorngv yie mbuo qiex dangx ndaangc meih daaih da'nyeic wuov nzunc, hnangv meih zuov jienv jiez sin daaih zipv Saa^te^fen nyei lingh wuonh, meih zuov jienv zipv yie mbuo nyei lingh wuonh, yie mbuo nyei qiex dongh meih bun yie mbuo nyei, nzuonx wuov tin-dorngh. Mv baac meih daaih da'nyeic wuov nzunc, meih dorh jienv yie mbuo lingh wuonh caux jienv meih daaih. Meih maaih qiex hatc mbui nyei daic mingh nyei mienh nyei sin aengx nangh daaih, aengx gapv yie mbuo lingh wuonh, yie mbuo duqv siang-sin, yietc liuz mv daic nyei sin dongh naaic aqv. Yiem naaiv baamh gen nyei sin yie mbuo zuqc mun zuqc kouv, maaih ziouc yie mbuo zuqc daic zuqc huv. Zaangc Diex, mv baac gengh laengz zingh Ziouv nyei en, yie mbuo zuqc zuangx njiec, hnangv nyim nor zuangx njiec daaih haih guqc nyaah. Se gorngv yie mbuo caux Ziouv yiem mingh tin-dorngh, yie mbuo zuqc daic liuz se aengx nangh daaih. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Se gorngv yie mbuo haaix laanh mienh mv mbenc ziangx taux daic nyei hnoi, yie mbuo gengh mv ziangh yie mbuo nyei maengc buangv yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Weic naaiv yie mbuo mouz laanh mienh oix zuqc ziangh hnangv ih hnoi benx yie mbuo nqa'haav laai hnoi, yie mbuo zuqc hnangv nor ziangh. Maaih deix mienh zungv gamh nziex mv gorngv taux naaic, maaih deix mienh mv mbenc taux ninh mbuo maengc, yietc hnoi la'guaih longc, la'guaih ziangh, la'guaih yiem. Mv baac njaaux yie mbuo, saauv yie mbuo ganh hnoi-nyieqc, dongh yie mbuo maaih zengc nyei ziangh hoc, maaih zengc nyei qangx, maaih zengc nyei qiex, bun yie mbuo ziangh buangv, ziangh weic Ziouv, ziangh weic hiuv Ziouv, ziangh weic hnamv Ziouv, ziangh weic ei Ziouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv dorh meih nyei waac yungz yie mbuo lingh wuonh, bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex, bun yie mbuo gengh ziepc zuoqv nyei sienx ei Ging-Sou daaih Yesu, weic zuqc ninh nduqc dauh hnangv, dongh zien leiz, zien jauv, ziangh maengc. Cuotv liuz kaux ninh maiv maaih ganh diuh jauv haih bun yie mbuo mingh taux tin-dorngh. Zaangc Diex, yie mbuo mv zeiz longc nzuih gorngv hnangv. Sienx Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex, yie mbuo maengc oix zuqc maaih mbiuv dongh yie mbuo sienx nyei. Longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx. Sienx Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo daic liuz yie mbuo aengx duqv nangh daaih. Naaiv naaic kuv fienx. Yie mbuo gorngv taux kuv fienx, yie mbuo zungv hiuv duqv kuv fienx haaix nyungc. Kuv fienx se sienx Yesu mienh daic liuz aengx haih duqv nangh daaih, weic Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Naaiv kuv fienx aqv. Mv sienx kuv fienx mienh gengh maiv lamh hnamv dorngx weic zuqc ninh mbuo daic liuz leih go Ziouv yietc liuz seix. Weic naaiv yie mbuo maaih hmuangv doic nyei, haih nziaauc doic nyei, laangz zong doic dongh yie mbuo hnamv nyei mienh, yie mbuo gengh oix zuqc jorm hnyouv, oix zuqc cau fiem, oix zuqc gengh daux gaux weic ninh mbuo, oix zuqc mingh mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.